Maiyafua zemaiya fare Cami Malaysia giyé goi, Saudi Arab giyé goi, Cina giyé goi, hé górot tui no golis goi kiyólla? Hé górot golibar fúañti fúañti, فإن الشيطان يجري من أحدكم مجرى الدم. Zendilla tor roge roge hún dure, tor roge roge cóitan duri fare. Ubare zaiyaré hoibó de kiyé nai, beçaiye ek bosór nai, tottú beçar monot no uçér né. Ítare hoibó de mouka yáttu bála nai, ziyán hoó fore yían hoóbila. Hone hoibó de? Cóitanna. Allar pegambor hoódde eçé tui no golis goi, no golis goi. Foin jonnotor maiyafua tottú aró barik óibo, borai no goríbo, tor dóil anti nizor beçare bade honikka no dhahaibo. Tor dóil dhok, tor funor mangula hemmikkattú siyon óile óttu dhok, tor fetto tol fetto boddo óile eçé óttu siñça ói ki no ze? Allar pegambore formadde, jonnotor maiyafuar hóbor funiba né? Hona zuba, boli háñça sul ola óibo, sokkún bodda bodda óibo, zurban beci óibo, ador laibo no ze, no laibo en tuggúa. Bura hále keén goittó? Jonnotor mazé bura manúic no zaibo. No zaibo ze? Allar kosom, jonnotor mazé bura manúic ezzo no zaibo. Bekkún hona zaibo de? Bekkún hoicca boin zaibo de. Adán ador ói zare morotfuare 70 gua bou dibo. Ó duniyar musolmanor morotfua, tor beçiye tor hotá no mani neelok goi. Há, zar buzate buzibo, tuáñr bazu maiyafuattú kual siñça, bazukottú kual muinna, badikot nak fesa, óine ze? Gal no dholile bac uçé né? Ó, ba dhake zai faribo né? Lokkor bac no uçibo. Nakottún cóin aiyé né? Sukóttu ketur aiyé né? Fecána goré né? Fecák goré né? Mace hát din gusól ó né? Nomaz tuwa fadile bain no uçé? Íbaye hodún borai goré sóna, íba añáre edde aijja hodún dikkón de bazi ól. Keéngorí añáre íbaye buzé de aikka bor morotfuain, bekkún aró sai táko eéngorí añáre. Íbaye fecána no goré. شيئا وهو خير لكم. Hodún hamoré tuáñttún sáti gom no laibo. Tuáñttún hodún hamoré sáti gom no laibo. No buzó né ki de? Kintu Allah Rabbul Alamine ham yiánor bútore tuáñlla bálai rakíbo. Hotá buzí faron né ze, hone nosiyot goittó de? Bafe fuare ki goittó de? Nosiyot goittó de. Ó mor hoillar boçor fut, Hozorot Lukumane nizor fuare nosiyot goittó de. Ó fut, tottú hodún hamoré sáti gom no laibo, kintu ham yiánor bútore tolla bálai táibo. Onora añára no hoói ze Allah bodda musibot aibar accíl. Cóñço musibot diyaró Allah Rabbul Alamine dhoóñr musibotoré dur gorí dibila. En ekkán no hoói ze hotá. Hozorot Lukuman aláihis salatu wassalame fuare ebabe nosiyot goittó de. Fuaye baforé hoódde, "Ó ba, górot tákte tui more nosiyot goittíya. Hodún hamoré sáti gom no laibo, héçe bútore bálai táibo hoiyós. Aijja ó ba, lac óno fura giyé goi, gadá yó mori giyé goi. Degor mazé addhi goli giyé goi, balur moidanor mazé kulu suibare zaga nai. Ó ba, héçe bútore ki bálai asé, more ekka buzai hoó se na." Hone hoódde ze, no mati ó, mati ó na ekka. Hozorote Lukuman aláihis salatu wassalame etún mazé bafe ottu fute discuss goródde ottót mazé, hotábattára hoódde ottót mazé, atikka Hozorote Jibril aláihis salatu wassalam gura uggwá loi suwar ói aró dúre dúre ai Hozorote Lukumanoré hétab gorí hoódde, "Ó Lukuman." Honnúa aiccé de ze? Hozorote Lukuman aláihis salatu wassalame nizor fuar loi hotábattára soledde ottót mazé Hozorote Jibril aláihis salatu wassalam aiyaró foóñici zai. Hozorote Jibril hoódde, "Ó Lukuman, tor fuaye tore en cekayet gorér né kiyá? Ó ba, balur thelot fori gelam goi, laisón fura giyé goi, gadá mori giyé goi." No buzó né ki de hotá? Théngor mazé addhi goli giyé goi. E baluttún ó balur matár mazé kul dóra muckil ói giyé goi. Allar zate pake etún musibot yíanor mazé ki bála raikké ekka tore hoó se na buli hoi, tor fuaye tolloi cekayet gorér bálla. Hono fusár lodde de Hozorote Jibril alaihissalatu wassalame Lukumanoré hoódde, hoódde ói. Ettún mazé Hozorote Jibril alaihissalatu wassalame Hozorote Lukumanoré hoódde, "Ó Lukman, tor zodi gada no moitto, tor zodi háiddo no furaito, tor fuar tháñgot zodi añçí no golito, tuáñra baf-fut dini zon balu tai gorí aró hoçé zaita goi?" No buzó? Balu tai gorí, ó dúror ekkán zaga dehón né, óde dekír, tuáñra baf-fut dini zon zaga yíanot zaita goi, zaga yíanor maincóre mui hoór mikká tuli aró hé mikká nat diya aiyóm diya. Ki gorí aiyér de? Hoór mikká tuli aró hé mikká koume Lutor, Hozorote Lut alaihissalatu wassalamor bosti. Aib no goijjó, maiyafuain cúri di aró morotfuain loi aró kuwaic fura goittó de koum. No buzó né ki de? Hozorote Lut alaihissalatu wassalame e kouminoré eto bar mana gorí baade no maner. Arek din Hozorote Lut alaihissalatu wassalamor góror mazé meheman ai foóñiccé goi. Cúndor cúndor morotfuaindor cókol loi meheman ai foóñiccé goi. Hozorote Lut no siner ín ki manúic. Ettún mazé Hozorote Lut alaihissalatu wassalamor bibi bokkar accíl. Holla de? No mate zuwa. Hozorote Lut alaihissalatu wassalamor bibi bokkar accíl. Bibiye bari fisé onjela dile koume buzí faitto. Bibi koumor uzu, no buzó né ki de? Zer fuain bafor uzu. Bibiye bari fisé onjela diye, boddin ókkole dekí aró duri duri Hozorote Lutor górot aiccí. Ai baade manúic ínor fore hámla goittó sar, burai goittó sar. Ettún mazé manúic íne hoódde, "Ó Lut, tui no dhorais, no dhorais, añára insán no, añára foricta. Allar zate pake di feçáiye de, tor koumoré hálak goríballa, toba goríballa." Hotá buzí faron né ze? Ettún mazé Hozorote Lut alaihissalatu wassalamoré foricta ókkole, "Ó Lut, tor ahaloré Allar zate pake basaibó." Kiyán hoiyé de ze? Tor ahaloré Allar zate pake basaibó. Hén hoiyaré foricta giyé goi, ratiya tui góttun neeli zai goi, fissá no firis. Ki hoiyé de ze? Onora muúntu bocíle bana biri goi mata furibó. Ki hoiyé de? Fissá no firis, tor ahal iyal loi tui neeli zai goi. En hoi baade Hozorote Lut alaihissalatu wassalam neeli zar goi, zottór mazé bibi yó fuañti óiye, kafera maiyafua. Honnúa za bái? Kafera maiyafua. Allar zate pakor azab ai foóñiccé goi. Allah Hozorote Lut ottú Lutor ahaloré, imandaroré basai félaiye, bibiré yó asmani azabe dóri félaiye. Zeto adoror bibi óibo goi, Islamor hélaf solodde óile, zeto adoror fua óibo goi, Islamor hélaf solodde óile, ibá tuáñr fua no. Hozorote Nuh alaihissalatu wassalam nizor koumoré 950 bosór toblig gorí baade, Hozorote Nuhe koumoré zettór mazé buzái no farer, Allar dorbaror mazé dua gorer, "رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا." Ó Allah, tui zominor mazé kafer ókkolore ekkán górottu baki no rakís. Hozorote Nuhe dua goijjé, Allar zate pake dua kobul goijjé, somoissa tufan di félaiye. Tufan di baade Hozorote Nuh alaihissalatu wassalame keshtir mazé suwar ói giyé goi. Keshtir mazé suwar ói faní bec ódde thaimor mazé, hotá gom gorí buijjó ziya, onorare ki hotá buzáite saádde añí. Faní bec ódde thaimor mazé Hozorote Nuh alaihissalatu wassalame nizor hoillar boçor fua Kenan hétunor mazé fanír mazé tiyai roiyé, hétunor mazé fuare hoódde, "قال يا بني اركب معنا ولا تكن من الكافرين." Ó fut, hoillar boçor fut, noor mazé uththái, boddin ókkolor fuañti noóis. Hétunor mazé fuaye hoódde, "قال سآوي إلى الجبل يعصمني من الماء." Ó baf, yián gorí faáror uore uçím boi, more faáre fanittún basaibó. En hoibar fuañti fuañti noór dó faáror mazé uggúa bodda gourai baade, gour hoór to buzós ze, gourai baade, Hozorote Nuh alaihissalatu wassalamor fuare gorók gorí félaiye. Hétunor mazé Hozorote Nuhe Allar dorbaror mazé foriyad gorédde, "Ó Robbul Alamin, tui mor ahalore basabi hoiyós, mor fuare kella gorok gorí felaiyós? Ettunot Allah Rabbul Alamine hoódde, ó Nuh, boddin hoódde íba musolmanor egana óit no fare, musolmanor fua óit no fare. Tor fua óile óite iman no ane, tor ahalor bútottun no buzó né ki de? Zeto adoror bibi óibo goi, zeto adoror fua óibo goi, zodi tuáñr hotá, Islam dormor hotá no mane de óile, híte zodi boddin sára sole de óile, tar mane tuáñr ahal buli hoó no zaibo. Hotá hoçé ki de, balur hotá ki de no ze? Balu bággitta sizor bútore. Óine ze? Ekur farar maincór ekka, añára farat kalla en balu beci en goibo buli wa. Gorom faní no dile no dok goi na, baade ítarattú fata fúrai giyói de bole. Onora añí zodi ammottu asó táile ekzon uggwá felac aníba, ar ekzon uggwá gorom fanír bandi aní no fariba, Allah. Bát tat diya no foribo. Mecinor mazé tel diya no foribo na ze, tel sára mecin solibo na. Onoráre hotá hontú cúru goijjé de, montú onorá boibá de ziíne wal do bukot dóilla, gale ruza dóijje fán gorí boi táile mogor Allar dóilla, maincór uzu sai táile ham no óibo. Hotá buzón né de? Mata foribo. Allah kimoti sizore osta bana, bekimoti sizore ki bana? Moónga bana. Duniyar mazé oin faní boiyar, iín sára manúic soli fare né? Ó na? Óiye na, onor boc hoddúr óiye? 60 óiye. Allar boiyar no loi, mui ono guccó edde no loda asé né? Hono Allaré thiañ dila né? Toó kalla Allah añáre kessú no de, tuñí edin na hoiyó. Uggwá maincóttun 1 minótor mazé 24,000 motto bole niyác luwa fore. Ho motto? 24,000 motto niyác luwa fore. Allar feli goijjá niyác sára manúic soli faribo né? Faribo? Tóile Allaye boiyaror thiañ lon né? Manúic ólottún hadinna binna faní lage, Allar faní sára manúic soli faribo né? No faribo no? Manúic ókkolottún hadinna binna thaime thaime agon lage, agon sára manúic soli faribo né? No fare. Tóile Allah Rabbul Alamine kimoti sizore hosta bana, bekimoti sizore moónga bana, yián Allar kudurotir nezam. Uggwá maincé bole 7 din bát no háileyo no more. Hodin za? 7 din. 7 din bát no háileyo no more. Tóile 7 din zodi bát no háile no more de, 40 ser ki dor, hona? 500 thiañ. 1 sekenot do no loi no fare de, boiyar ho thiañ, mana. Hotá buzí aiyér né to onora? Allar kudurotir nezam, Allah kimoti sizore hosta banaibo, bekimoti sizore moónga banaibo. Ó bái, duniyar mazé moloi sára manúic soli fare né? No mate wa. Jonaza óile hare lage? Moloi lage. Fua uggwá óile azan dibálla hare lage? Moloi lage. Hona de? Añí moloi no laibo buli hoi. Ekka bor diyar hono musolmane moloi sára zibon gorí faribo né? Faribo, thík asé. Íte morot dottar mazé tolkin doiya no táibo, tar jonaza foroiya no táibo. Óine ze, ítare niki uttor don garaibo, niki fuk foson garaibo, Kurane hoikka hoiye hoiya no táibo. Táibo né ze? Allah Rabbul Alamine moloi kimoti de etolla, moloi sára manúic soli no fare de etolla, moloi ókkolore kimoti banai de etolla, moloi hoñsa, injui mazé aijja ikká zaidde héçiya. Ó Allah, eén thaith gorí félaiye gaáre, onora ikká formaiya fuainiri. Añáre de ó Allah, íbaye buzedde duniyai fagi goi, jonnot ai fagi goi. Ó maiyafua, ikká bor diyar maiyafua, aziya beforda solodde rasta rasta, Kiristanor dolot zaiba de, galor mazé sainna diba de solodde. 4 lak tiya, 5 lak tiya beton hoódde, tore tui kimoti buzor né kiya? فسوف ترى إذا كشف الغبار أفرش تحت رجلك أم حمار. Ó maiyafua, ítara no buzibi, Ze tarikor mazé toré háittar fore tulibó, no buzó né ki de? Toré rattor mazé háittar fore tulibó, toré arezzone gusól dibó. Óine ze? Tor gaar mazé hoór arezzone berai dibó, tor gaar mazé arezzone matár zura bani dibó. Ó aikká foddiyar maiyafua, tor gaare borottuaye sónnan Kuranot hádise háram goijjé de maiyafua. Aziya gaar dor dahái dahái zor goi de, kal kiyamotor moidanor mazé Allar zate pakor muúntu keéngorí tíabi? Tíaibar asé né ze? Tíai faribó né? Onorá maiyafuain, onorá maiyafuain asé né hamot? Ah, ki goródde baadi ola? Iín ki goródde onorá? Kal kiyamotor moidan zeéñtte kayem óibo, Allah Rabbul Alamine onottú zodi fusár lodde óile, ó aikká foddiyar lal miya, aññí tor melafuar hamani toré háiballa melafua dilam de néki? Hotá ailla hoiyí de goto foór ze. Aññí toré maiyafua dilam de, fali kuli hóorot diballa melafua dilam de. Ibáre tui gair koumor bútore golai di aró dhekka mutki hái hái tarálla aiccí gorai aró. Aziya tui maiyafua ibár hamani háiyodde, tui jonnotor uzu no sái. E forista ókkol lal miyare dóri lo. No buzó né ki de? Keén goríbo de? Lal miyare dóri lo, golar mazé fañsi di, sesai sesai mora kutta felai de bangori loi zai aró jahannamot felai de goi, en hoile nizor zer fuare góttu neela di aró 5 lak tiya beton háiballa neela di de bafe ki juab dibo? Juab di faribo né ze? Ikká añár moksod no hotá uán buzái diwa. Uggúa maiyafua tare Allaye akol oddo morotfuar bák gorí, 10 bák gorí ek bák diyé de, óine de? E maiyafuar zodi beton zodi 5 lak tiya ódde óile, imam sábor beton zodi 1.5 lak tiya ódde óile, imam sáb niroc de né, néki barik de? Amate wa, onora waz keén buijjó? Há? Barik de né niroc de? Barik de kiyá? Kanun ki bainní? Allah kimoti sizore hosta bana, bekimoti sizore monga bana. Lal miyaró boinné de Rohima Hatu, golar mazé bóle siyol nai de, moris barile bóle kiyó, sa ó, bát fat dile bóle fesal ó, óine salom fat dile bóle bezal ó. Hone yián óibo né ze? Cúna sára moris bari no fare, fare né? Tuáñr bou fare, bare né cúna sára? Golar mazé dettí gulla siyol nai de bóle, Rohima Hatuttú moris bóle bara no zar. Hone hone ki óide asé né? Golar mazé bóle siyol nai de, tala bát bóle fesal óiye de wa. Golar mazé bóle siyol nai de, tala salom bóle keén óiye de? Fesal óiye de. Hone en hoibo né de? Kintu golar mazé cúna táiliyo no táiliyo, Rohima Hatu moris barile bara zaibo. Zaibo ki no zaibo ze? Salom fat dile salom moza óibo, bát fat dile bát furibo. Furi ki no furibo ze? Kintu Allar zate pakor boiyar kimoti boiyar sára Rohima Hatu moris bari faribo né? Faribo né ze? Allah kimoti sizore ki banaiye? Hosta banaiye. Moloi kimoti de hétolla, moloi keén de ze? Hosta de. Onora moloi kimoti saiyó, bekimoti buli hoi, nakodori no goijjó no, bekkúnore hoi dise. Kiyá nakodori mikká dahá zar hétolla. Moloi bekimot, moloi kimoti hétolla moloi ki de? Hosta de. Etúne zodi uggúa medilin boiya, dhul bazana boiya zodi ainto bole, ítare hobar diya foitto sa. Ó baade untú uggúa bori ar uggúa angoicá na, untú bori óile buzó na ze. Edún kella do baade ohoman gorí dór de bala, hom hom furaiyó gura goloilló diyó. Aró dari ola moucuk ba ar muúntu diye, añí ze dóro hotá hoile mottani mondur moloi gedde falla goi goi. Eto to hoór bole moloi iba beci ged boli. Tóile moloi ki ze? Eçé dháke aró aijja, aijja bekkún betal diba, añár beci meén fuaijja. Ibáre añár dháke diye itara, ibáye diyar beci aró, mone mone hobar laiya. Turo madarasar mazé añára dinor holdi thaim nan nin non koi aró. Ela no beci ze. Are buzaitam baade ol betal óile ba gura betal hoó de zuwa. Allah Rabbul Alamine añárare ulamaye keramore kodor goríballa toufik dan gorouk. Amin. Ekka fáca uca gorí di ekka zurani turani nuaiballa. Endilla tendilla gorí aró Allar nobiye sahabaye keram ókkolore hoito, "Ó ya Umar, ma fuila Bile Umair falla galeban, Umair tor faikor sóore ki goijjós, sen uggwá hádis asé. Ya Aba Huraira, Hozorot Abi Hurairare bilair baf hoitó nobiye ki goittó? Sahabaye keram loi dendilla gura gara háza ókkol goittó. Kiyá sahabaye keram ókkolore ki de kúci? Añára endilla mane onora ekka háza gorí deri murubbi sáb uggwá muúntu boiccé, háilla buro hoborot zaiboi besara. Ar hoban wazot boibar hon boibar ekka wazor moza di deri ze. Hono guccá on no za. Háir. Añí Kuranot to hádis foijjí de aijja beci uggwá baitta odin uggwá ayat roi giyé de zuwa. Ayat íba foijjí ne ze, edinor uggwá hádis foijjí, ar uggwá hádis foijjí. Hádis howa foijjí duwa. Kuran Córifor ayat howa foijjí ze, uggwá. Kuranot to hádisor ayat tákok. Agottún uggwá hádis foijjí de hádis fabo no. Jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, duniyar maze hodún hamore gottí goróiyattún, sáti sóiyattún. Hotá gom gorí buzá foribó de añár hotá, cúrut no buziba. Hodún hamore sáti sóiyattún, gottí goróiyattún. Duniyabi hamot dóilla laibo. No buzó né ki de? Hodún hamore sáti sóiyattún, gottí goróiyattún duniyabi hamot dóilla laibo. Zodi goríbar sommaze goróiyar zodi niyot bála óile, Allar zate pake ham yíanore ahérotor hamor bútore lekí felaibo. Hotá onora buzí faijjó no ze, hodún hamore sáti sóiyattún, gottí goróiyattún duniyabi hamot dóilla laibo. Mesal, one baça zal ekkán loi, zai zal ekkán loi, doriyar maze mas saito giyó, bot maitto giyó, duan besito giyó, saikka maitto giyó, sinsi maitto giyó. Óine ze, sáti sóiyattún íte duniyar ham gorér, en hoibó ki no hoibó de? Zai mara duniyar ham, guda gora duniyar ham. Óine ze? Óine? Baade duan gora duniyar ham. Óine ze? Al gora duniyar ham, zal gora duniyar ham. Zodi ham yián goríbar sát zodi pegambore formadde, zodi tuáñr zodi niyot bála óiye de óile, añí duan gorí di añár fuaindottún guná gora no foribán, añí duan gorí di añáttun sur gora no foribán, añí duan gorí di zal mari di añáttun horam ma no foribán, añí duan gorí di, al gorí di, zal gorí di maincóre modot gorí faribán. Ebab gorí niyot gorí zodi Allar pegambore formadde, ó bonda, tui zodi duniyabi ham goríleyó niyot zodi bála goijjós de óile, añí Allaye tor ham yiánore ahérotor hamor bútore gorí lekí felaiyum. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كم من عمل يتصور من صورة أعمال الدنيا، ثم يصير بحسن النية من أعمال الآخرة. Hodún hamore pegambore formadde sáti sóiyattún, كم من عمل, hodún hamore, ham ókkolor bútottún hodún ham, يتصور, manúic ókkolottún sáti saá zaibo de, من صورة أعمال الدنيا, duniyar hamot cókolot dóilla laibo, duniyar hamot dóilla laibo, ثم يصير بحسن النية من أعمال الآخرة. Tuáñr niyot bála ónor zoriya Allar zate pake tuáñr ham yiánore ahérotor hamor bútore lekí felaibo. Ar hodún hamore sáti sóiyattún, gottí goróiyattún ahérotor hamot dóilla laibo. Añí mosjid ekkán dilam, kiyór ham? Ahérotor ham. Waz dilam, hoçiyar ham? Ahérotor ham. Rasta bani dilam, ahérotor ham. Mosjidor maze luça dilam, kiyór ham? Mato na de? Ahérotor ham. Kintu Allar pegambore formadde, iín dibar sát zodi niyot zodi bethík goijjós de óile, no buzó né ki de hotá? Iín dibar sát añí mosjid diyé de mutuwalli kuwalaibálla, luça diyé de nam loibálla, sob diyé de maincé gom hoibálla, rasta diyé de maincé añáre murubbi manibálla. No buzó né ki de? Iín bibinno bibinno amar niyot loi zodi duniyar maze maincé hoibálla goijjó de óile, Allar zate pakor pegambore formadde, tuáñr mosjid bani diyó de mosjid ó suwab no faiba, tuáñr wazor mahfil diyó de, ó yián ki fara de, kúnkar fara de na ze, kúnkar farar, kekur farar hoicca fuain ókkol ken gom fuain sówa, bodda dol goru zogarai, Mondottú moloi aní waz fora diyé, en hoibálla zodi waz diyó de óile, añárar pegambore formadde, tor ham yiánore Allah Rabbul Alamine akérotor hamor listir mazé no lekíbo, duniyar hamor listit lekí felibo. Ela buzí aiccó né de? وكم من عمل يتصور من صورة أعمال الآخرة ثم يصير بسوء النية من أعمال الدنيا. Hodún hamore sáti sóiyattún, ó nekkar, nekkar ham goróiya bonda. Zodi niyot zodi bála no goródde óile, niyot zodi maincóre deháiballa, maincé hoiballa, maincé tuáñre dam diballa, maincé tuáñre bála hoiballa goijjó de óile, añár pegambor Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, añí tor ham yián Allar zate pakor dorbaror mazé kobul óito no, kobul óito no. Tor mosjid diya duniyar hamor mazé Allar zate pake tor waz diya duniyar hamor mazé lekí felibo ya. Allah Rabbul Alamin añára beggúnore niyotore cúndor goríballa toufik dan gorouk. Hotá buzí aiyér né onora? Matbul no goijjó, onora ze ziyán asó yían táko, añí waz cúru gorí diyé, onorar ekka manúic zon kuththé balla ekka gonda aní ikka gidiri diya. Ela añí waz cúru gorír, Kuran ottú hádisor matahátor mazé. Onora waz buzón né de? Añáttu to no buzór fán lage. Ó bái, na, eçá gorí ine buzón né waz? Eçá gorí ine kella? Waz buzór de no ni? Waz buzíle añí waz cúru gorí diyé. Kuran Córifor ayat foijjé de bicí 22ta. Ayat ibá asmanottú aiyér de. Kuran hontú aiccé de? Asmanottún. Óine ze? Kuran hontú aiccé de? Asmanottún. Kuran Córiforé foóila Allaye Sidratul Muntahar yíanottún hé bóli, Louhe Mahfuzottún Hozorote Jibril aláihis salátu wassalamoré 30 fara Kuran gosái di félai. Ho fara de? 30 fara. Kuran ibáre aní Hozorote Jibrile samaye duniyar mazé odin hoóilam, onoráttu waz monot asé né hone hoibó? Foóila asmanor mazé diwane molek hoi ekkán zaga asé. Ki ze? Foristo ókkolor hañsari. E hañsarir zimmadar óilde Hozorot Jibril aláihis salátu wassalam. Monot táibo né ze? Hañsari yíanor zimmadar honnúa? Allattú forista hodún asé ze? Bicí no. Ek dinor mazé bóle Baitul Mamur hoi ekkán Baitullar uzu uzu mosjid asé. Hát asmanor uore. Hoçé ze? Hát asmanor uore. Onora waz gom gorí buijjón, lage de hotá no faiba. Hát asmanor uore Baitul Mamur hoi ekkán mosjid asé. Kitabot lekédde mosjid yíanottú zodi uggúa fattór felai dile, e fattór ibá bóle uzu uzu Baitullah ekkán asé de uwá, Baitullar bóle fuar mazé foribó. E Baitul Mamurot Allah Rabbul Alamine zendilla Mokkar Baitullare insán zatiye towaf goré. Hotá buijjó né ze? Endilla Baitul Mamurore foristaye towaf goré, hone ze? Foristaye towaf goré, ek dinor mazé bóle 70,000 forista bóle gole. Ho házar de? Allah Rabbul Alamine duniyare banaiye lota. E Baitul Mamurore towaf goríballa dinor mazé 70,000 forista gole. Ho házar monot táibo né de? E forista ín gole de ín kiyamot foijjonto no neelibo, fottí din golat asé. Hodún óibo de goni faribá né? Allah duniyare banaiye lota forista golat asé, dine 70,000or dóre. E forista ín kiyamotor din binna foijjonto 70,000 dine golat táibo. Goille de entún forista uggúa no neelibo. Óine ze? Banahín baade onor denda hottú uggúa, banda hottú uggúa forista di ki no de? One hálor mazé zal maitto giyó de, onor zalor gair mazé mas golai dibálla uggúa forista diya. One buzódde zalor gai bicí fíçe óiye de, etolla kurar mas goille de na. Allah bóle nizor banda zettót mazé rizik tuaito za, hálot za, dalot za, kulot za. Allah foristare hoóde, mor bandattú góror mazé bát háiballa soil nái, Mor bondaye solkin ibáre eban uggúa gujja mas golai de goi. No buzó né ki na? Zominor mazé zoura háf asé, zominor mazé alontora háf asé, e háfor fise fise forista uggúa uggúa lagai diye. Kiyá? 18,000 dhoilla mokoluk asé de eçé, e zator mazé ho házar kuthi asé hísab nai, fottí zator fise fise Allah Rabbul Alamin forista lagai diye. Óine de, Allah Rabbul Alaminor foristare óne goni fariba né? E dun forista, forista inor házari óilde diwane molok foila asman. E diwane molokor zimmadar óilde Hozorot Jibril alaihissalatu wassalam. Allah Rabbul Alamine Kuran Corife Hozorote Jibrilore gosai diye Mokkar zominor mazé, zetunor mazé, Mokkar to Modinar mazé Allar pegamborottún zorurot óiye, zorurot motabek foóñsai diye. Kuran Corif ekkuare nazel óiye de, hoçé? Louhe Mahfuzottún. Mone raikkó ze en Kuran Corifor cúrur ayat honnúa nazel óiye? Bana musolman hoi aró hotá buzón né de, luçir fáttiyar dabos gorí hái, lettin fura félai no óibo. Luçir fáttiyar lelarata goru tuar, ó bazi goru hoçé gom zorar le tait no óibo. Kuran Corifor foila ayat hoçé nazel óiye? Hó, hoicca boin hó, Indiyar actress honnúa gom hoilé ehón hoibi. Há? Hó na? Hó, zeçá boc hoddúr óiye baade guccá no óiyo. Hoddúr óiye? 60 óiye. One hoó sai? Guccá no óiyo baade añár loi guccá ói no fariba. No zano no? Kuranor ayat cúrur mazé honnúa nazel óiye, lasot honnúa nazel óiye, hoó foribo onorattú aijja. Moloittú 60 bosór boc óiye de, fusár loila né? Musolman kolot de bazi. Ó bazi, one ki hoiyó falla? Foila cúrut gare surot zai, Jibril Amin ai, uggúa sifar maze motor nobi tu dega zorai. Foristaye óti zai buzai aró dilo de kombol zafai. Gare surot zai Jibril Amin ai, uggúa sifar maze motor nobi tu dega zorai. Óti zai buzai aró dilo de kombol zafai. Onora inno fúno niki? Nobittún bái boin nai, Siddique Akbor fuare tai, gare surot luhai accíl Allah pakor hukum fai. Nobittún bái boin nai, Siddique Akbor fuare tai, gare surot luhai accíl Allah pakor hukum fai. Sedin to moicca hoddún zal baniya ruhai railo. Onora inno fúno. Gare surot, gare Hera zai, Jibril Amin ai. Uggúa sifar maze motor nobi tu dega zorai. Óti zai buzai aró dilo de kombol zafai. Onorare foila wasot hoilam falla, onora fora bilaiyo de. Gare Herar maze foila cúrur maze pegambor etekaf loiye de eçé. Nobir códe awaz gorer. Hozorote Jibril ai aró foila cúrur maze pegambore Khuda Muhammad sallallahu alaihi wasallamore sura Iqra. Onora amfara no foro. Onorare huzur ókkole ibá Kuranor foila surot nazel óiye de no hoó niki? Hoó na de? Hoiye né? Bazi ól. Hoile mottor moloi hórabi de. Kuran Corifor foila ayat nazel óiye de sura Iqra. Ahéri ayat honnúa? Janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Hojjotul Bidar de foóñice goi. Hoçé foóñice goi de? Hojjotul Bidar de foóñice goi. Janabe Muhammadur Rosulullah e sahabaye keram ókkol beggún dola goijje, 1.5 lak sahabaye keram dol óiye. Ho lak ze? 1.5 lak foijjonto sahabaye keram dol óiye. Amar pegambor Muhammadur Rosulullah Kosuwa uṭnir fore sowar óiye. Kiyór fore de? Uṭni ibár na ki nam accíl de? Kosuwa uṭnir fore sowar óiye. Aijja bana nobir ín boyan goijjum de, nobir ahlak boyan goijjum de adi. Óine ze? Háñçibo na? Ói to kissá no hoiba? Inot tora mozar kissá asé né ze? Kosuwa uṭnir fore nobi boi aró Sahabaye keram ókkolore hoór, ó mor sahabaye keramor jamaat ól. Ibá kiyólla hoódde? Hédin Hozorote Jibril alaihissalatu wassalam ahéri ayat Kuran Córifor nazel óiye de, ahéri ayat, "اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي." Ayat ibá Kuran Córifor ebbe lasottún nazel óiye de ayat. Yar baade Hozorot Jibril aiccé nobir loi dola óiballa Kuran Córif loi no aiyé. Hotá monot táibo né de? Musolman monot táibo né? Luçir fáti ekzonottú no fora. Óttu háilla né, hoijjó tori. Luçir fáti gussa aito ni, ar ekzonottú cómbare falla. Luçir fáti ede no fora. Id kurban de no fora. Íngalla fora, Kuran Córifor foila ayat bar bar hoóir sura Iqra. Kuran Córifor ahéri ayat foijjé de ibá, "اليوم أكملت لكم دينكم." Asé de ziya? Ibá ahéri ayat, ayat ibá nazel óibar fúañti fúañti sahabaye keram ókkol bekkúne kettali gorér, kúci gorér. Kiyólla kúci gorér de? One zodi musafirit giyó de óile, moksod fura óiyo de óile, no buzó né ki de? Góror mazé bibi baiccár loi dola óibar zodi thaim aiccé de óile, onottún kúci laibo ki no laibo? Sahabaye keram ókkole hoódde, aziya 23 bosór foijjonto Allar nobi só añára só, one ze en duk gorí, hoctó gorí, bibi rari gorí, fuain yetim gorí aró aziya Islam dormo yián Allah bóli rokto ki gorílam, fura filailam. Nobi no sailo gór barir cúk, nobi no sailo bibi baiccár muk. Yedinollai amar nobi bacai féille sukor faní nizor buk. Nobi no sailo gór barir cúk, nobi no sailo bibi baiccár muk. Yedinollai amar nobi bacai féille rokto nizor buk. Nobi no sailo gór barir cúk, nobi no sailo bibi baiccár muk. Mokkattún nobi Modina zaito, cúde nobi hári zaito. Bátor búkkun cói no fari, nobi gasor fata háito. Mokkattún nobi Modina zaito, cúde nobi hári zaito. Bátor búkkun cói no fari, nobi gasor fata háito. Yedinollai amar nobi no sailo Aisha Siddikar muk, nobi no sailo gór barir cúk, nobi no sailo bibi baiccár muk. Allar nobi duniyattún zonor fore hotá yián héddur rakó. Añí ziyán rakí tor yián rakíba, onoráttu añáre daháiyo diya foribó, añí lukai loi eri zargói de abbarín tuli tuli zaiyum añí, añáttu no foráibo incállah. Hotá honnán honnán terir onoráttu aibóri monot. Allar nobi duniyattún zonor baade Hozorote Ammaijan Aisha Siddika, ódin biya goijjé de ho bosórot hoi? 6 bosórot. Maiya morote sobe cúno Aisha Siddikar boyan, 6 bosórote óiye neka, 9 bosórote ful bica. Cedin lota Rosul gile rumal diza faiyére, Allah pake goijjé order zaiballa arcor fore. Komsina cagula kelar pake Modinar fore, Allah pake goijjé order zaiballa arcor fore. Maiya morote sobe cúni Aisha Siddikar boyan. Ki Kuran hadis zolde. Maiya morote sobe cúni Aisha Siddikar boyan. 6 bosórote óiye neka, 9 bosórote ful bican. Cedin lota Rosul gile rumal diza faiyére, Allah pake goijjé order zaiballa arcor fore. Rosulullah dua gorer pake musallar fore, Allah pake goijjé order zaiballa arcor fore. Hozorot Aisha Siddika gura mela fua, amar hoillar boçur nobi zargói de ottót mazé 18 bosóijja. Hozorote bibi Fatema, Rosul duniyattún zonor fore amma jan Aisha Siddikar górot ai foóñiccé goi. Foóñsi baade ma añárar maa boinain zekkóle bilak gorí gorí hane, hane ki no hane? Hozorote amma jan Aishar górot ai Hozorote Bibi Fatema hane de óba. Ó hoillar boçor baf, aijja tor bou 63 bosóror mazé duniyattún giyós goi. Honódin tui fet bóri duwa bát no hós, suk bóri duwa gúm no zos. Ó ba, tor bicána honódin tui gar cúndor gorí gat toli. Ó ba, tui gom bicána di no neçós. Hozorote Umme Salama roziyallahu taala anha, Umme Salamar háinor mazé Hozorote Umme Salama rowayat gorédde, mor háinor mazé Allar pegambor mor góror mazé aiccé, añárattú uggúa háñdo gazor ses tole uggúa ki banai aiccíl, gadi banai aiccíl. Ó ekka boddiyar musolmanor maiyafua morotfua, 8 inci springor gadi no dile beçire tobana marodde, no buzó né ki de? 8 inci paror gadi no dile, edin añár boin uggúa hoór de, añí 6 inci diya. Añár boinore hoó de bóle maze maze, hoó de tor báiye diba ki gadi diye. Adiya 8 inci gadir maze tui gúm zaibálla arzu goródde. Tor nobi Muhammadur Rosulullah, Hozorot Umme Salama roziyallahu taala anha formadde, zibonor maze pegambor añí mottó gadi wadi borol gorí di, pegambor gúmot fori giyé goi. Yá to Umme Salama, yá to Umme Habiba. Etún binna sore pegambor hoódde, ó mor hoillar boçor bibi, aijja tui mor gat tole ki diyódde? Ya Rosulallah, gadi uare di borol gorí diyóm de, háñdo gazor ses sore banai de gadi. Etún maze formadde, háli alota, tui mor gadire di borol gorí no dis. Mottú etún maze mor Habib Allar zate pak loi ar mui dure ói zaim goi, mottú ibare aijja fuza goittó uçí zo foribo. Ekka ekka ummotolla fikir beci goijje, dibar fuza de maf. Bái o muhtaram buzurg dosto, añárar nobi ekka ekka duk goijje né, beci duk goijje, duk goijje buzaijje de. Allar pegambor feçor maze fattór bañdí no odin hoilam ban, moidane Hondokot zai, hon kura kurir, nobir feçot fattór bañdír, Jabere deker, Jabere hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór ek hánare cót zone háito. Moidane Hondokot zai, Hondok hoile buzón né de, gañra kuijjil de ba moidane Hondokot zai, hon kura kurir, nobir feçot fattór bañdír, Jabere deker, Jabere hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór ek hánare cót zone háito. Tirmizi Corifot galebar rewayot, Hozorote Jaber roziyallahu taala anhu nizor bibire de hoódde, Allar nobi feçor maze fattór bañdí de, ó bibi, añáttu boddac no aiyér, boddac no aiyér, ekkán ham goró na, sóol sówa zogora di na. Hédin ar ek rowayotor maze bafe sóol zogora de deki aró Hozorote Jaberor fua uggúa ar uggúare zogora di bilaiye. Eno asé, Allar zate pake pegamboror dua loi ziyata gorí di bilaiye. Hozorote Jaber bibire hoiye mottor bibiye hoódde, añárar beçainde keén goitte fare de? Uggúa sóol asé, no buzó né ki de? Uggúa sóol asé, ek fa bázzer aṭa asé. Inar fuaindolla tok buli hoito. Hozorote Jaberor bibi hoódde, ó añár ador boror hocom, añí no háiyum, añí no háiyum, no háiyum. Añár Habib jonabe Muhammadur Rosululláre góror maze dhahaiya no ói. Sóol sówa zogorai diye. Bibire hoódde, añí sóol nal gorí, tui aṭa gun, ruthi gun maro. Etunor maze nal óiye mottor Allar pegamborore aste aste fucfuce dhahar, ya Rosulallah, añár góror maze hána toiyar óiye, one háile beci betor óibo. Onora hotá buzí aiyér né de? Hotá moksodot zaiyum boi. Etunor maze Hozorote jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sahabaye keram ókkol gañra gorédde, boddin ókkole Modina hári loito aiyér de ottór maze sahabaye keramore dhak maredde, ya ma'sharal ashab, ó ashabor jamaat ókkol, tuáñra aiyó, aiyó, tuáñrare tuáñrar bái Jabere hánar dawot der. Hotá buijjó né de? En hoibar fúañti fúañti Hozorot Jaber pegamboror fúañti fúañti górot zai foóñiccé goi. Bibire hoódde, hoillar boçor bibi, pegambor ezzonoré dhaikkilam, cót óibo. Etunot bibiye hoódde, añár cámi Jaber, sinta no goijjó, no goijjó, nobire nobilla ga ga goijjó buli hoiyó né hoi. Tóile Allar pegamboror fúañti borkot ainné. Etunor maze pegambor hoódde, ó Jaberor bibi, tuñí ruthi banai do añáre, ruthir mazé ek fúça sed diyé, salamot dé ek fúça sed diyé. Hotá buzón né de? Sed di baade pegambore sahabaye keram ókkolore bari bari der. Hozorote Jabiror bibi ruthi banai dir. Hotá buzón né de? Sahabaye keram bekkúnor fet bóri giyé goi, salamo afot roi giyé goi, ruthiyó bekkúnor ói giyé goi. Foro alhamdulillah. Ekka ekka duk goijjé né, beci duk goijjé za, onora keén hoó? Nobi no sailo gór barir cúk, sai né de? Nobi no sailo bibi baccar muk. Mokkattún nobi Taifot gilo, dinor hotá buzai sailo. 3.5 mail fattór mari, nobir gattún kún bacailo. Ye dinollai amar nobi hoto hoto bordac goillo duk. Nobi no sailo gór barir cúk, nobi no sailo bibi baccar muk. Sai né de? Edún duk gorí aró feçor mazé fattór bani sukore gúm no di, 23 bosór sahabaye keram ókkole duk goijjé de aziya ayat nazel ór. Honnúa ayat? Ahéri ayat. Monot táibo né de? Aziya Islam dormo kamel ói giyé goi, Allah tuáñrar loi razi ói giyé goi. Hon ainné de ayat íba? Hozorote Jibril alaihissalatu wassalam, sahabaye keram ókkol bekkún háñcir, Hozorot Abu Bokkor Siddik bet bet haner. Etún sahabaye keram ókkole hoódde, e buijja ibá óde añára añcibar thaimor mazé hane. No buzó né ki de? Etún mazé Abu Bokkor Siddike hoódde, sahabaye keramor jamaat, tuáñrar din kamel ói giyé goi, Allah tuáñrar loi razi ói giyé buli hoi, kúci manodde bálla. Ayat ibár motolob buzí no faro bálla. Allah Robbul Alamine nobire ze hame di beçaiye ham fura ói giyé goi. Añár Habibore añí 23 bosórolla di beçaiyi ham ói giyé goi. Añár Habibore tuáñrattún loi ainnúm buli hoi singol der diya. Buijjó né ze? Bái o muhtaram buzurg dustó, pegambore Kosowa uñtnir uore boiccé de hoçé? Hotá hoó no fare, ainné zai héçe de, ainné niki no aiyér? Onoráttu hono fore zargói né? Allar pegambor Kosowa uñtnir uore boi aró sahabaye keram ókkolore dhak maredde, "ألا ليبلغ الشاهد الغائب." Hojjotul wida, ahéri hoj. ألا ليبلغ الشاهد الغائب. ألا هل بلغت، هل بلغت. Sahabaye keram ókkolore, 1.5 lak sahabaye keram ókkolore goba gorér. Ó añár sahabaye keramor jamaat ól, Allah añáre ze Islam dormo loi di beçaiye, zedún Kuranor ayat hoiyí, bekkún foóñsai diyí né? No buzó né ki de? Sahabaye keram ókkole dhak marer tin motto, "Ya Rosulallah, one foórai diyó, one foóñsai diyó, foóñsai diyó, foóñsai diyó." Allar pegambor hoódde, sahabaye keram ókkolor jamaat, aidde bosór tuáñra more lof faiba de biccác nái, more koboror dhákottú zaiba, more koboror dhákottú zaiba, more lof faiba de biccác nái. Mui tuáñrar ekkán hotá hoi zomor goi, ألا ليبلغ الشاهد الغائب. Aziya mojlis yiánot zedún manúic házer asó, bekkúne kiyamot foijjonto aibó de musolman ókkolore din dormo foóñsai diba. No buzó né ki de? Ó ekka boddiyar musolman, aziya tuáñr hañsé din foóñsce de, uri uri aiccé buli taijjó né ki? Amate wa? Allar pegambor sahabaye keramor kobor bóle kitabot lekédde, 1.5 lak sahabaye keram hojjotul bidar mazé házer óilde. Sahabaye keram ókkolottún 1.5 lakottún mattro 10,000or kobor Mokka Modinat tuwai fadi. No buzó né ki de? Aró 1,40,000 sahabaye keramor kobor mura mura, zole zole, ati ati Rongun aiccé, ati ati Senat aiccé. Tara iyónor zoriya diya zaga iyanor mazé Islam dormo aiccé. Buijjó né ze? Ekka ekka duk goijjé né beci duk goijjé? Ó ekka boddiyar musolman, sahabaye keram ókkole zodi Islam dormo foóñsibálla, no buzó né ki de? Añí hon waz ekkanot hoiyí monot asé, Uggwá sáhabi héçe bútore 27 bosór baade górot giyé, Allar rastat neille diya. Ho bosór baade? 27 bosór baade górot giyé, giyé de ottót bibir feçor fua juan óiye. Góror mazé baf golot de ottót mazé fua kitab lekér, fonná forer. Etunor mazé bafe goli hoódde, "Ibá tui honnúa añár górot ki?" Fuaye hoódde, "Tui honnúa añár górot ki?" Maa kamarat gumot. Baf fute maramari dóradóri di félaiye. Etunor mazé maaye dúri ai saádde nizor cámi dákka mari sibi dóijje. Ó fut, Robiyatur Rai rahmatullah alaihi ibá manúic ibár nam, fua ibár nam, fuare hoódde, "Ó fut, tor bafe tore feçot eri hójjotul bidar mazé neeli gil goi de, Islam dormo foóñsaibálla. Aziya tui 27 bosór zogói goi, tor baf Islam dormolla gottú neeli giyói de. Ó fut ibá tor baba," en hoi baade bafe fute forisoy baade, bibir kamarat zai bibire foila cúrut hoódde, "Añí tore 400 cúnar thiañ dilam." Ho cót? "Añí tore 400 cúnar thiañ dilam, ki goijjós hoó?" Etunor mazé bibiye hoódde, "27 bosór baade tuáñre lof faiyóm de, ekká thenggún sibi do, binna sore isab loiyó." Etunor mazé bibiye cámire gúm niyaiye. Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullar mosjidor mazé azan homottó fuañitta hon hon hoi faribá? Dui mottó, homottó, hozor gede nai manúic? Homottó, dui mottó, uggwá óilde tahajjudor azan. Óile de, eggúa azan Hozrote Abdullah ibne Ummu Maktum rodiyallahu taala anhur zimma, ar eggúa azan Hozrote Belal rodiyallahu taala anhur zimma. Yaha baitul sanam khali, waha baitul hiram khali, pata tera nahi milta, ajab khali, arab khali. Hozrote Belal rodiyallahu taala anhur ekkán gori gótona hoi gujje zaiyum boi. Allar pegambor duniyattún zonor baade Hozrot Belal Modinattú giyé goi. No buzó naki de? Ze suke mor pegamborore mui deiktom, aziya suk iyanor mazé pegambor dahá zar taitum no ya. Hozrote Belal Modinare hijrot gori aró Modinattú neeli giyé goi. No buzó naki de? Bout bosór baade Hozrot Belal hoçé aiccé? Mokkar mazé, Modinar mazé ai foóñiccé goi. Sahabaye keramor fuain ókkole sahabaye keram ókkol lof fai. Ó Belal, aziya 10 bosór, 15 bosór, 20 bosór ói giyé goi. Tuáñr azan fúnibálla pegamboror zomanar mazé fúintam de azan. Aziya fúnibálla dile beci sar, Belal uggwá azan do na. Hozrote Belal rodiyallahu taala anhu Mosjide Nobobir mazé tiyai azan zettór mazé diya cúru goijjé, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kitabor mazé lekédde Hozrote Belalor azan fúniyaró Modinar maiyafuain ókkol sulai di félaiye, manúic ókkol gottú neeli fool ói giyé goi. Rosulor zomana abbar kenai foóñiccé goi buli hoi Hozrote Belal rodiyallahu taala anhu hén gori azan dito diya. Hozrote Belale azan dito de uggwá, ar uggwá hone dito ze? Hozrote Abdullah ibne Umme Maktum rodiyallahu taala anhu Mosjide Nobobir muazzin howa? Duwa. Í monot táibo né ze? Beci zoruri hotá óil, onora zodi than than fúnibálla waz fúnte óile ham no óibo. Zoruri hotá beci óil, onora hára belibálla no faiba. Mosjide Nobobir muazzin howa? Duwa. Islam diyanottú neille, Islam hontú neille, Islam añár górot héntu neille de né ze? Na, Islam neille de Mosjide Nobobittún, Mosjide Nobobi morkos, Mosjide Nobobi Islamor kire, innal imana la yaridu ilal Madina kama taridul hayyatu fi juhuriha. Añár abba jan añáre nize hoiyé, "Ó fut, Mosjide Nobobir mehraborottún cúnar horóf loi lekí diyé Saudi Arobor hókumote, innal imana la yaridu ilal Madina, iman soriyaró Modinar gañtot golibo goi." Hoçé golibo goi ze? Modinar gañtot, kama taridul hayyatu fi juhuriha, zendilla háf sori gañtot gole goi, iman soriyó hoçé gole goi. Ei imanor gañt honnúa bái? Murubbi, imanor gañt honnúa de? Honnúa? Modinatur Rosul, Mosjide Nobobi. Ze Mosjide Nobobittún Islam neille, hé Mosjide Nobobir mazé Islam abar ki óibo goi? Golibo goi, no táibo Islam dormo. Kengori táibo? Endilla zodi ottisari óile Islam táibo né ze? Hona, onora fare Islam táibo diri. Islam kiyólla táibo eçé? Táibo né murubbi? Hotá honnán to félai aiccí de ze? Hom gorí diyo na. Ho bosór baade górot aiccé de? 27 bosór baade, 20 bosór hoiyé de, ó baade onorá le keéne bodiya. Ho bosór baade? Añí yián to waz no gorí de, maze maze adikká gorí di. Añárattú zodi ín no forat dóile onora tinbar fúni kiyólla fora zagói. Onora Kuran hádisor dam no do de. Ho bosór baade górot aiccé de ze? 27 bosór baade górot aiccé. Bouwottu hísab magedde kiyór hísab? Ó bái, tiañr hísab. Bouwe hoódde biínna loiyó hísab. Fozoror nomás foitto giyé mosóide nobobit tahajjud fori baade abar azan óiye. Foros toros foijjé, Allar nobir koboror elan diyaró sat dozza fai, juwan fua uggúa hádisor taalim der. Andar, añára Imam Abu Hanifar mosola monot raikkó, fozoror nomásore foór gorí foitto hoiyé, Imam Cáfir mosolakot fozoror nomásore golosot foitto hoiyé, andarot foitto. Monot táibo né de, ek mozahábor ekkán ekkán kiyá wojá yó asé. Añárar Imam Cáfi hoódde maiyafuain taiyafuain zaibo, andár táki hoçé zai fare fán, górot zai fare fán. Modinatur Rosulot aijjó fozoror nomás andár táki fori fele azanor fúañti fúañti. Añára Abu Hanifar mosolakot ekká foór óibo. Dajjal lainte Allah talla thík, onoráttu hono ikká zaa no foré. Hái andáijja nomás foijjé elana soular neillé. Andáror mazé taráttu battir entezam no accíl, mosídor sót no accíl. Óine ze, kesa içor dewal di házu bata sáni di, mosóide nobi bana goriya, ei salame foilailo Mokkawala nobijire no sinilo buli, añára gura táti beci cer foittám. Mokkawala nobijire no sinilo, hoto hoto fattor marilo. Kesa içor dewal di házu batar sáni di, mosóide nobi bana goriya, Isalame foilailo. Mokkawala nobijire no sinilo, hoto hoto fattor marilo. Ín bekkún hádis ókkol zodó de. Mosóide nobir debal accíl de, meittá debal. Monot táibo né de, sáni accíl de, házu batar sáni. Sottor de dóile mosóidor mazé fúñço zaito goi. Eçé bombatti hoçé faibo, accíl né de. Andárot nomás fori baade hádisor taalim zettór mazé cúru óiye, sahábi íbaye kuittá mari ar uggúa sahábittu fusár lodde, íba honnúa? Hóde íba folana sahábi, Hojjotul Bidar mazé decóttun Islam dormolla toboligolla neeli giyói de sahábi. Aijja 27 bosór ói giyói, fua íbar baf giyói de. Ho bosór ói giyói ze? Ó ekká boro zominor musolman. Romzan aiyér, fáttiyar gusto gada bos gorí hái. Mor kosola zodi mahalla mahalla aiyér uggúa sillar mazé nam dese na goilé, no buzó né ki de? Onora zodi 40 din zodi Allar rastar mazé neeli no farodde óile, onor hañsé Islam dormo foóñsai de 27 bosór keéngorí kurban goijjé no dehón né? Aijja sillar nam tan diba né ze onora? Keén hoó? Aijja niki sóore bore dage ekkán habos, hakkari sáb ekkán habosor doholor nal gorí aijjó. Aijja Islam dormolla ador hozom saiyó mai ekká momma de. Ho bosór baade aiccé de ze, górot zai baade bibire hoódde, ó adoror bibi, 400 cúnar tiyar tottú more hísab diya no foribó, hísab diya no foribó. E hotágan buzáiballa somodde, Allar pegambore sahabaye keram ókkole Islam dormo yiánore beci duk gorí foóñsaiye. Óine ze, héçe maincóre lati mari, kuca mari, aró mari mari dóri dóri foóñsaiye de no. Allar zate pake Kuranor mazé icára gorédde, "إنك لعلى خلق عظيم." Eddur buzái de, onora ayat ibá buzáiballa diya. Hotá buijjó né ze, hoddúr berluwa hoijjé deikkó né ze. Allar nobi Islam dormolla hoctó goijjé ki no goré? Mara háiye, dóra háiye, señsa háiye, fiça háiye. Edún bekkún gorí baade Allar zate pake pegamboror tarif gorédde, óre bouwor tarif gorédde keéngorí? Añáttu Maádullar bou Allar raámot salon gún bor moza. No buzó né ki de? Ki gún moza? Tóile salon gún moza, hotá ki neeler? Soóna, noké matar bát fura mura feñsalo soillao. Hotá aiyér ki no aiyér ze? Aiyér né, añáttu Maádullar bou Allar raámot salon bor moza. Salon bor moza. Ki roi giyé goi? Bát feñsal óile óit fare. Hotá engori hoó ki no hoó? Kintu Allaye nobir tarif gorédde Kurane pakor mazé. Kuran gom gorí buzá foribó de. Ki hoór? "إنك لعلى خلق عظيم." Ki hoiyé? Ó nobi, añí tuáñre akhlakor title di félailam. Ki hoóide de? Ó nobi, tuáñre añí akhlakor title di félailam. Tuñí bicí bodda akhlak ola. Ki ola? Bicí bodda akhlak ola. Keén bodda akhlak ola de? Allar zate pake nobir tarif bodda elom ola no hoó, innaka la'ala ilmin azim no hoó. Ki hoiyé? Innaka la'ala khuluqin azim. Tuñí bicí bodda ki ola hoiyé de? Akhlak ola hoiyé. Nobir akhlak keén accíl de fúniba né ze? Onoráre aziya añí nobi no ótilota loi zeddúr zai fari thaim loi. Nobir zibon zabon gura tátilota, maar feçot tátilota, nobi óiyaró keén keén accíl de e hotágun fúniba né ze? Nobir akhlak zanti, ó huzur, nobir akhlak keén accíl en hoilé añí ki hoiyúm? Onoráre honó moloittú zodi buzá foredde óile, nobi óiye de yían tulota, bacponottú tulota, 63 bosór foijjonto buzá foribó ki no buzibó ze? Onorá fúniba né? Keén gó, onoráttu waz buzón né? Añárar nobir nam accíl de Muhammad Ahammad, ódin hoilam, óine ze? Bafor nam accíl de Abdullah. Dadar nam accíl de Abdul Muttalib. Muttalibor gulam. Boddadar nam accíl de Hácem. Nobir baforó gucthí Mokka, nanaró gucthí horé Modina. Eddúr buijjó né ze hotá? Gom gorí buzá foribó hotá. Musolmanottún nobir sirot hoóde yían, nobir zibon zabon musolmanottún zana foribó. Nobi foida no óti Abdul Muttalibe sópponot deké, sópponot hone deké de ze? Abdul Muttalibe íba honnúa? Íba Rosulor dada Abdul Muttalibe sópponot deké diya. Abdul Muttalibor fiçóttu ekkán bóle bodda siyol neille, siyol hoilé buzón né ze? Siyol ekkán neili baade, Abdul Muttalibor fiçóttu siyol yían neili baade, bodda uggúa bóle dheñila dhuñila ola bodda uggúa gas boni giyé goi. Saiyó ze mamala. Abdul Muttalibe kúabor alomor mazé tomacá sairé. Gas íbar tole zai Abdul Muttalibe saádde, hodún manúic ókkol gas íbar mazé dheñila dóri dóri dhuli dhuli roiyé. Ói saiyó ze. Ar hodún manúic ókkole faáçat dó kudal loi gas íba háitto zar. Ar uggúa maincé ga ga háitto zar de manúic ínoré mana gorér. Onorá hotá buzón né de, gas siyol neeli baade, gas boinné, gas boni baade. Bodda saba ola gas boni giyé goi, gasor mazé dhuli dhuli manúic hodún roiyé. Hodún maincé gas íbaré háitto zar, ar uggúa maincé dhulédde. Ítararé gasottún basaibálla bóli, gas íbaré basaibálla bóli gas háitto zadde manúic ín loi mukabala gorá cúru goijjé. Abdul Muttalibe kúabottún támbai baade, binna sóore uçí aró ek rahibore zai, asmani kitab ola, asmani kitab hoówa, bodda bodda, sairgúa, bekkúne hoówa, 104gúa. Bekkúne hoówa, 104gúa, 100ttuare sóhifa bóli hoó. Ar sairgúare boro boro kitab bóli hoó, Tourat, Zobur, Injil, Furkan, Kuran. Hotá buzón né de, monot táibo né? Agor asmani kitab foijjá uggúa rahibor dháke zai baade, Abdul Muttalibe kúab yían zettór mazé boyan gorá cúru goijjé, ettór mazé rahibe boyan dedde, "Ó Abdul Muttalib, ziyán siyol neille, íba tor fiçóttu uggúa nutfa neelibo." No buzó né ki de? Zibá gas dikko zibá óilde Islam dórmor gas. Óine ze gasor mazé dhuli dhuli roiyé de, iín óilde musolman ókkol. E gasoré háitto zadde iín lal samara Yuhud Nasara ókkol. Ó aikká boddiyar musolman, Nuruddin Zongi rahmatullah alai baccá zomanat fozailor mazé imam sábe hoiyé ki no hoó? Hoiyé né de? Lal samara, lal kutto ókkole, sukko roinga ókkole, Allar nobire surun gorí aró kuttó gil de, Allar nobir lacóre beizzuti goríballa. Óine ze, e lal samara ókkol Nuruddin Zongi rahmatullah alaire, Allar pegambore more beci duwa lal sumara ola, la horonga duwa maincé more beci tokolif der buli hoi, kuwabot daháil de. Tor nobire dhake dhake gil goi de, suri ne, suri maribálla, haçibálla, nelaibálla gil de. Aijja tarár fisé fisé ken tor di Hamid Ali dor oi manire di felaiyos. No buzó né ki de? دین نیا، شان نیا، رنگ نیا ہے، اسلام فقط نام، باقی کام نہیں ہے۔ دین نیا، شان نیا، رنگ نیا ہے، اسلام فقط نام، باقی کام نہیں ہے۔ Aijja namor musolman boni táile no óibo, ham gora foribo. Tor nobir ducmon, tor rosulor ducmonore aijja tui gaa hawala gorí di felaiyos, jism hawala gorí di felaiyos, ó maiyafua báfi sa. Abdul Muttalibore kuwabot tabir dedde, ó Abdul Muttalib, gas ibá Islam dormor gas. Dure dure roiyé de manúic ín musolman ókkol, háitto zar din óile Yahud Nasara ókkol, itarar loi mukabala gorédde ibá, tor nosolottu uggwá óibo, nobi óibo. Abdul Muttalibe kuwabot dekér, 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 dekér. Mokkar mazé hodún maincé ekkán ham goijjé, buzón né onora? Yomonor Abraha badicá uggwá badicá accíl. Íte manúic ókkol zettót bekkúne Mokkar mazé Baitulláre towaf goittó aiyér. Íte eçe ekkán Baitulla bena gorí felaiyé, Baitullar nam diyaró nokoli Baitulla. Óine ze dui kisimma mosjid nái? E mosjid loi, o mosjid loi, e guccí loi, o guccí loi, fák gorí odún mosjid bane, bane né ze? Rosulor zomanar mazé, Mokkar mazé bainnil, Modinar mazé bainnil. Onorar, añárar Muhsin sáb huzuror madrasar geçor mazé mosjidot lekí diyé, "لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه." Ó mosjid, ze mosjidore foundation dhálibar mazé Allar dhor loi bainné de mosjid, yiánor mazé nomaz fori fariba de. Mosjid zailo ze. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم. Mosjid de zerar ekkán bainnil hoçé Modinar mazé, ar ekkán mosjid kire taqwa. Ayate hoódde dui kisimma mosjid asé, ho kisimma? Yar mazé mobail no dóijje na bái, mat mobail thanar zone maike. Ho kisimma mosjid asé de? Dui kisimma mosjid asé, ek kisimma mosjid óilde mosjide taqwa. Ze mosjidore banibar fúañti fúañti, foundation dibar fúañti fúañti, taqwar uore bainné de mosjid. Óine ze? Ar ekkán itarar guccittú ekkán asé mosjid, beci añárare ba ki gorer? Añára mati no farir buli ar ekkán no bane ziya? Bane ki no bane, onorar ikká asé né ho zani? Yiánore hoóde mosjide zerar, uánore hoóde mosjide taqwa. Mokkar zettót mazé Baitullar hañsé bekkúne zai towaf gorér, ekkán gorí ikká maikkalla no mater, keén óiye de ho zani. Zettót bekkúne Mokkar Baitullaré towaf goittó zar, Abraha baccá hoódde aññí ekkán bainnúm bóle te ekkán bainné. Mokkattún manúic hodún zai aró yiánore faihána dhori di aró furai di félaiye. Abraha badicá tún mazé song goijjé diya, Mokkar Baitullah zettún foijjonto báñgi no faron, cántir gúm no zai. Eén hoi bodda bodda áti ókkol loi Baitullare báñgito giyé, Allah Rabbul Alamine ababil porinda di feçaiye, "ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل." Allaye hoódde Kuranor mazé 22ta sura, íbattú no buzó onora? "ألم تر كيف فعل ربك", ó dustó Muhammod, muhátob are nobire, "كيف فعل ربك", tor Robe keén goijjé, hasáte, "بأصحاب الفيل", bodda bodda áti ola, áti loi aiccé de, áti olare. "ألم يجعل كيدهم في تضليل", tara todbir goijjíl de Baitullare báñgibálla, tara todbirore aññí nisfo nabud gorí félaiyi. Keéngorí? "وأرسل عليهم طيرا أبابيل". Tarar matár uore aññí gura gura hañkaça faik. Ki faik de? Hañkara baik sinó na, asman uore de ba. Allah ababil hoó de hañkara baik, وأرسل عليهم طيرا أبابيل. Añí Allaye gura gura hañkara baik ókkol di beçaiye, ترميهم بحجارة من سجيل. Tarár matár mazé hañkara baike thuçot uggúa, matá théngot uggúa guri guri fattór loiye. Allattún ducmonoré halak goríballa, Allaye ayat ibáttu buzádde, añáttu mizail ó no lage, añáttu pilin ó no lage, lage né ze Allattún? No mate zuwa, ان کے اٹھا اٹھا کر لائے کہاں کہاں سے، کیا خوبصورت سے آشیانہ بنایا، تعریف اس خدا کی جس نے جہاں بنایا، پیروں تلے بچھایا، کیا خوب فرش خاکی، سر پہ لاجوردی ایک سائباں بنایا۔ ان کے اٹھا اٹھا کر لائے کہاں کہاں سے، کیسے خوبصورت، کیا خوبصورت سے آشیانہ بنایا۔ Allah Rabbul Alamin keén kudurot ola zat, só goiya, tuáñrattún pilin lage, Allah hoódde añáttún pilin no lage. Tor pilin or mazé tel no dile bon ói zagói, añár hañkara baikoré tel diya no foré, foré né ze? Gura gura dulainna biyaijja pilin ure bana uri aró gura gura sáto ókkol loi naijjol gasór dheil ar murubbi tuñí faribá né? Sai de ekká banai dekó sai. Allar zate pake sar sami sottu aró cóñço gorí akol diyé de. Ki cúndor gorí dulainna biyaijja baha bainne de. Allah hoódde, ó bonda, tui foundation de dehém mikká, añár injiniyar ókkole foundation dibo de hoór mikká. Dulainna biyaijjar bahar kúñça hoikká diye hoó na bái, ór mikká doroza hontú no mate wa. Añí hoóidde golti ór niki? Allattú bol asé né? Niki aikká fotugga Allah alok? No mate wa. Eçé uggúa nái Allah? Tóile hédun onora dhoó, hédun onora sinta kiyólla goró? Allah hoódde, ó bonda, sinta no goris. ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Ó bonda, mui bana Saudi Arobor bacca Solmanor dhake no, Amerikar razar dhake no, Pakistanor Emran Khanor dhake no, mui mor fottí bondare, ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Gordanar cárokottu aró mor bondar dhake. Ó bonda, tui ki zulum hoódde, ki beça hoódde? Duniyar mazé toré bol banaiyé de, ó bonda, bekkún dehó mor, dehó mor. Hone hoódde ze? Allaye. Ó bonda, mottún duniyar mazé lorai goittí, mottú honi goré mattí, feeling no laibo. Allah hoódde, وأرسل عليهم طيرا أبابيل. Añí bodda bodda áñti loi aiccíl de, bodda bodda tuf kaman loi aiccíl de. E Abraha baccar foujore gura gura hañkara baike matarottún fattorot bóle leikká zari ba talla, no buzó né ki de? Zari ba talla leki leki matarottún felai diyé, ekku goli aró áñti iddu. Allah hoódde, فجعلهم كعصف مأكول. Ó goruye hái aró wa, zendilla fodinar mazé urai aró narar nicán no táke, asabe filor nicán oddú fura filaiyó. Allah fare né ze? Hé bosór Allar nobi foida óiye de ziya. Allar nobi maar feçor mazé tái beccát maye boyan gorédde. Oinno maiyafuaindottún fet korani dóre, fuaye lati mare, musore. No buzó né ki de? Mottú honodin matá yó no gura, feço no hora. Allar pegambor Muhammadur Rosulullar maare izzot gorédde Allaye. Ó Cáboddiyar zominor musolmanor maiyafua morotfua. Tui zendilla moloi oddó hafez banaile, ó aikká foddiyar waz buzí dikká morot uçí zuwa. Aikká foddiyar musolmanor maiyafua morotfua. Aziya nobir maare Allah Rabbul Alamine fanilla daire bóle matarottú saba dito miula loi. Óine ze? Gora loi fani furaito gile mottor gora hímmikka gora no foitto, atikka dui jahanor badica janabe Muhammadur Rosulullah feçor mazé duk faibo bóli fani bóle gora turi zaito goi. Nobir maar izzot, nobir mirasdaror maar izzot asé, asé né ze fua moloi banaiyó né? No bana falla ze. Huzur, buçot zaibálla nái de, uátolla gua banai no faron. Buçolla gua, zalolla gua, duanolla gua, Allalla lengua de de. Onorare keén de ne ze? Ó sóba hoóde lengua, Allaye hoóde more lengua dile de ne bazi. Toré mui gombo gombo basi basi diyóm, tui more honnúa diyós? Lengua. Eén uggúa bisar asé né ze? Hoó na. Allalla uggúa no diba? Ebbe no do, no do, uggúa fuare góror mazé baf fut duizon táile ekzone toboligot zaile bafe sóli fare ki no fare? Fare né ze? Toboligot zaiba né ze? Nam diba de incállah. Ela Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, ó bazi laittó mari do na, añáre be saiya no do na bazi. Bazi, enguri kiyólla saá foredde hoó na. Allar nobi janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Robiul Awalor 12 tarik cómbaror din binna bil uçibar age age Allar nobi janabe Muhammadur Rosulullah duniyar mazé foida ói giyói. Zaiyum de, ela mumikká zaiyum de ziya, bacpottor zaiyum de mumikká. Keén hoó? Foida óibar fúañti fúañti Kaisare Kisrar badicá ókkolor mehelor mazé zolzola aigiyói. Mulke Faresor bout házar bosór foijjonto zolodde óinni aigiyói. Allar pegambor janabe Muhammad Rosulullah foida óibar fúañti fúañti Abu Laháibbar bañdí Suwaiba buli nam. Hon Abu Lahab hoibar no ze, ze Abu Lahab Rosulor cúddo sasa. Suwaiba duñri duñri zai aró nizor girosore hoódde, "Ó añár giros, tuáñr bái ziba Abdullah, Rosulor baf mori giyói de, Rosul maar feçor mazé ek rewayetor mazé 2 maicca, ar ek rewayetor mazé 7 maicca." Abdul Muttalibe házurolla Modinat fiçáiye, Modinar abe háwa gom no accíl. Rosulor bafottún meleriya biyaram ói aró, biyaram ói gat dóri entekal ói giyói. Nizor maar feçot táti Allar nobi yotim ói giyói. Nizor bafor sára uçí giyói. Abdul Muttalibor fuaindor bútore gura fua. Etún janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam foida óiye de yíanor kúcir mazé Abu Lahabe hoódde, "Ó mor bañdí Suwaiba, toré azad gorí felaiyum. Toré ki gorí felaiyum? Azad gorí felaiyum." Bái ó muhtaram buzurg dosto, Hozorot Abbas rodiyallahu taala anhu Rosulor cúddo sasa, nizor bái bóle Abu Lahab mori baade, hóabot dehédde Abu Lahabore, "Ó bái, tui mor bái bóut Muhammadore no manos, beci duk diyos." No buzó né ki de, duk diye ki no de? Mokkar mazé duk diye de bútore Abu Jahil, Abu Lahab, Utba, Shaiba, Robiya, mane ze, bái ó muhtaram buzurg dosto, Abu Lahabbar beçiye keñça ókkol matát loi loi ani ani aró Rosulore de zagar mazé dito ya. Makkawala nobijire no sinilo, oto oto fattor marilo. Rosulore fattor maitto de, óde Mokka olayo, Taif olayo, Rosulor rastar mazé, Rosulor rastar mazé keñça bicái dito honnúa, Abu Lahabbar beçi, keñçar rosi golat fori fáñci hái mori diba honnúa, Abu Lahabbar beçi. Allar nobi faárot uçí dua goijjíl, hálla Umorolla dua, Abu Jahilalla. Allar zate pake Umoror hókkor mazé kobul goijjé, Abu Jahilor hókkor mazé kobul no goré. Hotá buzón né de? Allah Rabbul Alamine sasa índilla mehénnot goijjé, sasar bútore Abbas iman ainné, Hozorot Hamza iman ainné, óine ze Abu Talebe iman no ane, ager ar hon iman no ane, Abu Lahabbe iman no ane. Bái ó muhtaram buzurg dosto, Abu Lahabbe Rosulore beci duk diye de ere bútore. E Abu Lahabbe janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam foida óiye de yíanor kúcir mazé baade azad goijjé de tolla. Hozorot Abbase fusár lodde, "Ó bái Abu Lahab, tor uore azab keén ór? Ó bái, mor uore azab beci ór, kintu cómbaror din, fottí din cómbaror din binna mor bái bóut Muhammod foida óiye de yíanor kúcir mazé baade azad goijjé de tolla. Allar zate pake more ekka azab hom gorí de, ekka tires fani de, ekka cánti fam." Ettór uggwá boddin janabe Rosul uggwá foida óiye de yíanor kúcir mazé baade azad goijjé de tolla Allar zate pake tare ekka ekka rahám gorér ki no gorér? Onor dái Rosulor sunnot dó nobir torika manidde óile Allah Robbul Alamin onor dáre rahám goríbo ki no goríbo? Ela Rosul foida óiye. Mokkar mazé ekkán dostur accíl de, maa óle fuain ólore dud no hábaito, mane no hábaito de. Daima dóri dud hábaito. Ela Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkar mazé foida ói giyé goi. Maiyafuain ókkol fuaindólla aiccé, eçe Hozorote Halima Saadiya rodiyallahu taala anha eggúa maiyafua. Bútore camire loi, leça mikká gúñr loi, Mokkar mazé fuain tuaibálla aiccé. Hozorote Halima Saadiyar sinar mazé dud hom bóli, Halima Saadiyar gadá uñththua komzur bóli honíke fuain no de. Allar nobi janabe Muhammod Rosulullah sallallahu alaihi wasallam gorib maincór fua bóli, baf nai bóli, Rosulore kiyé no lo. En thaimot Rosulore kiyé no lor, Hozorot Halima Saadiyare kiyé fuain no der, manúic ubar ekka dhahai do. Aijjó 11 baijjé de buli. Há? Halima Saadiyare kiyé fuain no der, Rosulore gorib bóli kiyé no lor. En goitte goitte Hozorote Halima Saadiya rodiyallahu taala anha nizor camire hoódde, háli áte zonottú aró no buzó né ki de, góra áte zon nam beci behétor óibo bóli hoi, Allar nobire zai aró nizor maattún kulot loiyé, ar thiañ foicá za diba ta loiyum, háli áte górot no zaiyum. En hoi baade loi aró kulot loibar fúañti fúañti kitabot lekédde, Halima Saadiyar dudor bak boddo ói giyé goi. Allar pegambore fet bóri aiyé, Hozorote Halima Saadiya edahór baçot lagai dibar fúañti fúañti Rosul gal bon gorí felaiyé. Kiyólla hoibar no ze, onor dóilla añár dóilla dhahait no. Añára Rusor talor mazé Rus diyan dile de bor dhakán honnán sai loibi de. Ói né de? Murubbi loi né añára? Lalsí no ni ze. Bafor dinna mirasor mazé añár duk beci asé buli hoi, bái, toré di hora bein no lo. Lo no ze? Añí bisar mani unde Nazir Basa añáre kule buli ar no ho. Ho no ze? Iín nobir sirot boyan gorí de Allar nobi janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Hozorote Halima Saadiya boyan formadde, dud ibá di aró háiye pegambore, ar uggúa dud lagai dibar fúañti fúañti gal bon gorí felaiyé. Ki buzadde? Duwá dud añára dui bái Hozorote Halima Saadiyar cúddor fua uggúa honnúa Abdullah nam. Óine ze? Janabe Muhammod Rosulullah, Muhammod uggúa nam howá i fua. Dudor bát howá, duwá fua howá duwá. E hotágan pegambore óibar fúañti fúañti duniyare pegam dedde, ó añár ummoti ókkol, ar ekzonor bák háiballa cesta no goijjó. Zar zar bák talla talla Allah borak gorí diye, rizikó borak gorí diye, no buzó né ki de? Hone hoháni zomin faibo borak gorí di felaiyé. Aziya pegambore maáttú óibar fúañti fúañti duizon bóli dudore zodi bák gorí hádde óile ar uggúa baçor mazé gal no dedde óile Bangladec raijjo hoban, aijjó kene hasiyot ak golai di foror zebot, sulai hara ubbác kiyá no zar. Óine ze, aijjó héndilla hoó manúic nai, dari fagi giyé goi, sukor pawar giyé goi, aga norom ói giyé goi. Óine ze, muke zofere Allah, Allah, dilote bese rakí. Nobir ummot boni aró ki ham goittaile, muke zofere Allah, Allah, dilote bese rakí. Endilla to mainna ziya. Cukkurbare jumar háli agor hátar bade, salam firai niyoli aili, sunnotore kene fir dili, muke zofere Allah, Allah, dilote bese rakí. Maincé hoibo bóli mosjidot zagói, aijja bage share gora forai no fari, bag buro óile gusto hái dibo. Óine ze? Tor nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam gura táte zodi ar ekzonor bák hát zodi gal bon gorí faijje de óile, ó musolmanor morotfua, ó maiyafua, tui duniyar mazé tái aró aziya tottú ahol ói bade ar ekzonottún hári lowa kalla tui bon gorí no faror. Hotá buzí ainné de onora? Bana Rosulor sirot, Rosulor akhlak. Onora hoóde, malle folana hoóde, Abdu Zobbor Mizzir fua beci akhlak ola. Keén akálak de, duane bole no mate, bole ehór no mate, no mate ibá akálak na de ni? Na. Zar sola nobir sola, zar mata nobir mata, zar añca nobir añca. Kak, kak, kak gorí hawai kak gorí na, héen gorí nobi no asé. Hotá buzón? Sahabaye keram ókkole rewayet gorédde, añára nobi aiccé de muk gorí dekí de bá kak kak gorí no asé. Zehek tobossum kaha ka tin kisim añca asé. Nobiye muk gorí añcito de ela añára ken duanot bole ha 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 gorí aró baade. Guzore de duanot bole dhake muádde sabor gor falla, yamma de fissá sabor gor falla, muten sabor gor falla. Ami sabor gor falla, honikke fikir no gore añí be beça odin hoilam banuwa. Allah Rabbul Alamine formadde, "Ó banda, tottú power oti oti, bol oti oti, tui asman mazé céçi di ono uçí no faribi, zomin siri ono mikká goli no faribi." Faribo no ze? Tóile nobiye ki cíkadde añáráre? Akálak cíkadde, nobir akálak, nobir akálak, folana akálak ala hotí báfi ówa buli kono foribo ze? Folana akálak ala hotí, itar añça nobir añça ne saiba, itar dari rakká nobir dari rakká ne saiba. Itar sul haça nobir sul haça saiba. Ó bái, sul haça un deikkó né? Onora ekká no haçe? No, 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 ó na, ekká bor beci nam rakí to sor, ekká bor bonnai gorí dine ki za? Sul uggúa no haçe, entú tuli félaiye, entú tuli félaiye, juttá dol ói giyé goi. Ói giyé na za, íba bole noiya design. Ói na za, ó design loi sul haçaiya musolmanor morottuwa. Ói na za, ze honó uggúa musolmanor morottuwa, "من تشبه بقوم فهو منهم." قال رسول الله no hoile hádis no buli taribo. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، "من تشبه بقوم فهو منهم." Ze honó uggúa musolmanor maiyafua morottuwa, no buzó né ki de? Gair koum loi aró mucába rakíbo, gair koumor dhol ektiyar goríbo. Buzón né de? Maiyafua sul banaibó, sul lune di aró hoçé zaibo hona? Bazare bazare duñribo, rumallan matát dibo, tikkawa sul lune elai dibo, sul banade maiyafuain buzón nai? Asé né ze? Ar hodún morottuain kiristane haitte duwa. Allar pegambore formadde, añár ummotor maiyafua morottuwa kiristan ókkolor endilla etteba goríbo de, zodi kiristan ókkol zodi gañtot golile, añár koum gañtot golibo goi. Golen né de? Golen né? Maiyafua sul banar goi, yián tukka ellora lamai diya, ador laban, ó, óri duwa zurai diba, dahai diya, morottuattú gon labani dawot de diya. Icaraton bole zenar dawot, no buzó né ki de? Icaraton zenar dawot no fúno onora? Bái, onto Cina giyé wa, Malaysia giyé beça. Ibáye bout din bade diyor uggúa giyé, "Ó baf bái, tuáñra hénken hárami manúic. Aziya tobodda giyé de Cina ek bosór óiye, ratiya zodi gúmot uiththó bozi keén óiye de, duar gánot uggúa fuk nái, górot uggúa kuñir nái, uggúa hóor hóri nái, keén óiye de?" No mate ó. No buzó, onora no buzó. Icaraton ki diye de? Zenar dawot diye, góror maze fuk nái, añí faribi, kuñir nái, maincé no faibo. Hóor hóri nái, dhoora no forer. Buijjó né de? Allar pegambor Muhammadur Rasulullah formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا تدخلوا على المغيبات، فإن الشيطان يجري من أحدكم مجرى الدم. ومنك يا رسول الله، ومني، فأسلموا فأسلما. Allar pegambore formadde, لا تدخلوا على المغيبات. Mogibat hoó maiyafua, ze maiyafuar cami Malaysia giyé goi, Saudi Arab giyé goi, Cina giyé goi, hé górot tui no golis goi, kiyólla? Hé górot golibar fúañti fúañti, فإن الشيطان يجري من أحدكم مجرى الدم. Zendilla tor roge roge hún dure, tor roge roge cóitan duri fare. Ubare zai aró hoibo de kiyé nai, beçaye ek bosór nai, tottú beçar monot no uçer né. Itare hoibo de mouka yattór bála nai, ziyán hoó fare yián hoóbila. Hone hoibo de? Cóitanna. Allar pegambor hoó de eçé tui no golis goi, no golis goi. فإن الشيطان يجري من أحدكم مجرى الدم، ومنك يا رسول الله. Sáhaba uggwá sual gorédde, "Ya Rasulallah, onor húnor mazé yó cóitan duñri fare néki?" No buzó né kiyá? ومنك يا رسول الله, onor kúnor mazé cóitan duñri fare né ki? Allar pegambore formadde, ومني, mor kúnor mazé yó cóitan duñri fare. فأسلم فأسلم. Añí tattún basi tái fari, yáto añár borator mazé zibá cóitan foijjé te Islam kobul gorí félaiye. No buzó né kiyá? Añí cóitanottún basi tái fari, basi táki, yáto añár borator mazé zibá cóitan foijjé, íba Islam kobul gorí félaiye. Tóile ó bái, icárattún zená dawot hoilé buzó né? No mate wa. Gair koumor etteba goródde maiyafua morotfua sul bana, no buzó né kiyá? Sulore haça, lora gola madiya, buijjó né de? Gare thait gora, o muhafa hafin, kolgusone kultulobu entosib. Jonnotor maiyafua tottú aró barik óibo, borai no goríbo, tor dóil anti nizor beçare bade honikore no dhahaibo. Tor dóil dhok, tor funor mangula hemmikkattú siyon óile óttu dhok, tor fetto, tor fetto boddo óile eça óttu siça ói ki no ze? Allar pegambore formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Jonnotor maiyafuar hóbor funiba né? Hona zuba, boli haça sul ola óibo, sokkún bodda bodda óibo, zurban beci óibo, ador laibo né ze, no laibo en tugga. Bura hále keén goittún, jonnotor mazé bura manúic no zaibo. No zaibo ze. Allar kosom, jonnotor mazé bura manúic hezzo no zaibo. Bekkún hona zaibo de? Bekkún hoicca boin zaibo de. Adán ador ói zare morotfuare 70 gua bou dibo. Ó duniyar musolmanor morotfua, tor beçiye tor hotá no mani neelok goi. Há, zar buzate buzibo, tuáñttu hono hani no óibo, hoborot zai fiça háibo. Óine ze, tuáñttu hono hani óibo né? Híbare fiça híba háibo. Tuñí zodi beçire mana no goró de óile fiça tuñí háiba. Zodi mana goijjó de óile Allar zate pake e maiyafua íba jahannamot dibo. Huzur, añí keén goijjum, eçe bou sára óinne na. Allaye lasot dorozar jonnotire 70 gua bou dibo. Bou hondilla óibo? Suk bodda bodda óibo, matá kual bazu, maiyafuattú kual siñça, bazuttú kual muinna, bazuttú nak fesa, óine ze? Gal no dholile bac uçé né? Ó, ba dhake zai faribo né? Lokkor bac no uçibo. Nakottún cóin aiyé né? Sukóttu ketur aiyé né? Faihána goré né? Fecák goré né? Mace hát din gusól ó né? Nomaz tuwa fadile bain no uçé? Íba yó hodún borai goré sóna, íba añáre edde aijja hodún dikkón de bazi ól. Keéngori añáre íba yó buzé de aijja bor morottuain, bekkún aró sai táko eén gori añáre. Íba faihána no goré, íbar feçor mazé ek pet faihána nai, asé né? Sukót ketur asé né? No mate wa. Jonnotor maiyafuaine ma la ainun ra'at, tuáñr suke no dekó. Allar pegambor formadde, wala uzunun sami'at, tuáñr hane hondilla cúndor de no fúno. Wala khatara ala qalbi basharin, honikor mone mon kela no de héndilla cúndor maiyafuain ókkol dibo. Ikkattún yián ekka dhoóñr óibo, bori ola rizuwa, bori hoilé buzó né? Mojjera tara fura manúic buzíbo. Yián tukka bori dhoóñr óibo, abar sinar yián tukka ekkana gorí homi de, yián tukka siyon óibo, abar ikka boddo óibo. Omu hafa hafin, kholqu sone, kuntu lahu entasib, fa ajaba ma qatlul muhibbi haram. Bori ola fit fit, maiyafuainde faihána no goríbo, nakottún cín no aibo, galottún gondo no uçíbo, óine ze sukottún ketun no aibo, hais no óibo, nefas no óibo. Íba fua duwá óile mottor ain no goijjó, sina dhuli giyé goi, óine ze íbare saito mon no hoó, gal báñgi giyé goi, dat uggúa fori gile ikká biyá ói giyé goi, óine ze. Bái o muhtaram buzurgo dosto, noóile zain beha, noóile muk beha, noóile daci aikká. Allah formadde, añí toré jonnotor mazé lasot doroza jonnotire diyum de, íba, íbare zodi ek fura bole set, murobbi ek fura set, bara biman saigoror mazé felai dile, doriyar faní bekkún miçá ói zaibo. Ó Allah, motolob fai mone óibo. Ek fura set bole, biman doriyar mazé, Malaysia za doriya nai zuwa. Ek fura set zodi biman doriyar mazé felai dile, Allar pegambore formadde, doriyar faní bole miçá ói zaibo. Íba hondilla miçá ói no óibo? Loiba né? Hoó na? Ibáye ela, ibáre zodi nelai diyótte ere no fabi, Allah hoibó de tor borat tui duniyar mazé hábi laiyós. No buzón né ki? Tor ibáre tui fouli kela erai diyós fán gorí nelai diyós dua. Añí toré ditam no, أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون. Allah hoibó de, tor aiyaci tui duniyar mazé gorí felaiyós, tor beçere Yunusiyarar hamot di, duanor marketor mazé cúna besa di. Tor beçere tui bekkún gorí felaiyós, añí toré jonnotor húd ditam no, húd ditam no. Hotá buzón né de? Ó báiyain, hotá honnán tuaicce de? Duniyar mazé sul haça keén ói giyé goi? Bekkúne kiristan ór dóilla ói giyé goi. Nobir torika mutabek sul haça ówa foribó, íba óilde nobir ahlak, óine ze? Nobir torika mutabek murubbi mana ówa foribó, nobir torika mutabek moloi mana ówa foribó, nobir torika mutabek nobi zendilla Kuran mainné endilla Kuran mana ówa foribó, nobi zen zen gorí soille, yián óilde ahlak. Monot táibo né ze? Nobir taarif goijjé de Allaye keén hoi, "إنك لعلى خلق عظيم." Ó nobi, tuñí beci bodda ahlak ola óiyo de. Hotá buzón né de? Bodda ahlakor maana hondilla? Nobiye zendilla gorí soler, héen gorí zodi solidde óile yián nobir ahlak. Onora jamatot hoó ki no hoó ze? Ela Halima Saadiya rodiyallahu taala anha loi aró hoçé giyé de ó bái? Thambut giyé goi Modinar. Mokkar baár kúre thambu maijjé, uá thambut giyé goi. Ratiya tolmol firi saádde. Aiccé de eggúa uth loi aró feçót sañle, feçót sañle bazi giyé goi, bekkún age gilói, íba fisé táa zaitoi. Ó báiyain, bekkúne hotá buzón né? Añár nobiré, tuáñr nobiré kulot loi Halima Saadiya thambut giyé. Dendhok bandhok firi saádde, uthni agor gúa noó né ki? Eén taza kalla óiye. Eén ulan amma dud kalla aiccé. Halima Saadiya bout dinor bóle gúm zai no faredde, fualla bóli. Halima Saadiyar fua diya dud hái gúm giyé. Bukkor zoriya Halima Saadiya loi cámi loi gúm zai no farer. Aziya tará duní zon uçóttun dud dui aró fet bóri gúm giyé. Allar nobi janabe Muhammadur Rosululláre loi hoçé foóñiccé goi? Halima Saadiyar bostit zai foóñiccé goi. Añí hédinna Pakistanor ek aleme Hozorot Halima Saadiya rodiyallahu taala anhar bosti neçor mazé tuillé. Adá gonthá foijjonto BDB asé, Mokkattún óta neille de eçé, kuare héçe zai foóñiccé goi. Eçé saidde dodde nobi ziyán mazé sóol sorai boitó, nobiré ziyán mazé cókke sodor goijjé onoráre hoiyó. Iín bekkún zaga eçé dahá zar. Hozorot Halima Saadiya rodiyallahu taala anha nizor farat giyé de ottór mazé, góror mazé serak nái, nobir nuror fólloi foór giyé goi. Góror mazé maincór januar ókkol bekkúnor fet háli, Hozorot Halima Saadiya rodiyallahu taala anhar góror januar ókkolor fet bóri giyé goi. Allar zate pake Hozorote Halima Saadiyare borkot diya cúru goijjé. Eén goittí goittí 2 bosór fura giyé goi, ho bosór óiye de? 2 bosór. Fua uggúare maye ho bosór dud hábai fare? Ho bosór ze? Onora mosola yiáno zanilo, nokiya zainta yiáno zanilo. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. Maa ókkole fuaindóre dud hábaibo 2 bosór. Ho bosór? Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi formadde, ar uggúa 6 mail loi dud saraibálla 2.5 bosór hoiyé de asé. Hotá buzón né de, kintu Kurane حمله وفصاله 30 شهرا. حمله وفصاله 30 شهرا. Maar feçor luwaddó, maar dud hába, fuare ho mac duk gore maye? 30 mac. حمله وفصاله, hamolor thaim. Tóile dud hábar thaim 2 bosór loile ar ho mac táke? 6 mac. 2 bosór amma ho mac? 24 mac. Tóile hamolor thaim ho mac óiye? 6 mac. Huzur engalla óiye, yián to ekkán beci bodda mosola asé. Yián fúniba né? Keén hom murubbi fúniba né? Onorár mazé bou uggúa ainno, bouwóttu gaar mazé agerát ar zonor cóm. Ó, ekkabor diyar musolmanor bisar goródde bái, yián mosola zani lo. Tuáñr bouwe age cóm óggoi no óggoi górot ani fua biyaiyé. Tuñí hoódde bisarot zai, tuáñr zamaiye hoódde, tui zibá loi aiccós ibá ar zonor ki faní diyan utfali ainnódde, ibá añár fua no. Ela keén goríba, bisar goi, bisar keén goríba? Allar Kurane hoódde, zodi fua ibá tor neká tái baade 6 mac zai, 6 mac ek dinor din óiye de óile tor fua. Ar fua? No buzón né ki de? Uitar ke uitar diya kétir faní óile yó dan tui háiccós de. No buzón né ki de? Kétir mazé faní hone diya? Uite diye, 6 mac ek dinor din tor górot ai fua biyaiyé de óile dan tui háiccós de. Kiyá? Hóde yián huzur hone hontú hoódde, حمله وفصاله 30 شهرا. Maiyafuare dud hábar do feçot luwa ho bosór? 30 mac. Salasún hoilé Arabit 30 mac, hotá onora buzón né de? Onora aró eri buzó. Ki hoiyé de, tuáñrttú ek gal dari illa aibo bái. Tuáñrttú ni cíka foribó. Bisar óiye, bisar ulta gorér mati uçíba. Córiyotor mazé ki nai? Corom nai. Bisar diye goi fuaye, hotá onora buzón né de? Ibá ar zonor kétir faní diya gula. Etún mazé ó decór ukóta ókkol, dhoóñr manúic ókkol fúni lo. Bisar keéngorí goríba hoi faro né? Maiyafua ibáre zedin neká diye, cóbe zubab óiye, foóila raitiriya. Hérailla ta zodi fua biyadde, hérait foijjonto, din foijjonto, 6 mac zodi fura giyé de óile, din uggúa din uggúa ibá tor fua. No buzó né ki de? Zodi 6 macor bútore giyé de óile ibá zura fua. Monot táibo né ze? Kiyá? Allaye 30 mac hoiyé, 30 mac en to ayat ar uggúaye 24 mac loi félaiye. Allaye hoódde, حمله وفصاله 30 شهرا. Fua biyaddo maiyafua dud hába ho mac, 30 mac. 30 mac ma Allaye arek ayat ma hoódde, والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. Ma ókkole fuain ókkolore ho bosór hábaibo dud? 2 bosór, 2 bosóror mazé ho mac? Ama tuwa macóttu bóra ki tuwa? 24 mac, 30 macottún 24 mac loi félaile dudor thaim, tóile cómor thaim ho mac táke? 6 mac. Ela buzí faijjó né ze? Hone foráibo né? Allah zodi aidde bosór añí táile ín házuri di faribá de no né de? Ela 2 bosór fura giyé goi Rosulor dudor thaim, onoráre añí sirot boyan gorír, mosola boyan gorír, monot raikkó ze, ín mosola fora félaile abar hol háiba. Allar nobi janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zettót mazé 2 bosór fura giyé goi, Hozorote Halima Sadiyattún cúnar dóla eri dito mon no hoór. Hotá buzón né de? Mokkar mazé aiccé, saádde Mokkar mazé óbabi aram soler. E zomanat to korona vairas ibá solto. Óbabi aram soler de ottót mazé Halima Sadiya hoódde fuwa mui loi zom boi, hefazot táibo. Gomot dóile tuáñre gosái dim báiya. Allar pegamboror ma Amena rodiyallahu taala anha nizor fuare ne Hozorote Halima Sadiyare biyaramottún basibálla di félaiya. Loi zaiba de Hozorote Halima Sadiya góror mazé fua raker raker ebo. Allar pegambor hóroz ami ki óiye? Arek din Hozorote Halima Sadiyare hoódde, "Ó ma," ki hoódde? "Ó ma, dudu ma loi, tuáñre dud hábai de ma, tuáñlla neká gorá haram." Monot táibo né de? Tuáñr dud háiye de maáre zer fua, tuáñlla neká gorá haram. Zedún tuáñr nosolor zoriya tuáñr boin haram, mui haram, dadi haram, nani haram. Monot táibo né de? Zedún tuáñr nosolottu haram, hedún rozaatottú yó haram. Onora buzí faron né de? Hozorote Halima Sadiyare hoódde Allar pegambor Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ó ma, farar mazé fuain ókkol bekkún dehómor, mor bái Abdullare kiyólla no dehómor?" Ó fut, tor fua, tor bái sóol soraito giyé. Etún mazé janabe Muhammadur Rosulullah formadde, "Ó ma, añí yó sóol soraito zaiyum." Allaye nobi ólore bekkúnore sóol sora diyé. Oñtto hoilam falla, ki sora diyé de? Sóol sora diyé. Hozorote Musa alaihissalatu wassalam Kifti handanor manúic uggúa mari, Hozorote Cuaib alaihissalatu wassalamor cóore Modiyonot foóñice goi. Zai aró fañs kuattún faní furai turai hábaiye, lamba kissá Kurane hoódde endilla gorí hoói zai goi na. Hábai baade zer fuain cóore giyé goi. Hozorote Cuaibe hoódde, ziyan tok gorí kiyólla giyé goi? Abba diya, bicí bolola fua uggúaye dhánda gaga tuli baade sóolore faní hábaiye. Noóile Hozorote Cuaib alaihissalatu wassalamor zer fuaindottún morotfuainde faní hábai baade sóolore faní hába foitto de. Hotá buzón na de? Bafe hoódde, ó zibá ki manúic, abá musafirottún dóilla lager, ar dháhai liya goi. Hozorote Musa alaihissalatu wassalam aijjó nobuwot no óba, manúic uggúa besak ta fori mori giyé goi, decóttu zargoi diya. Hotá buijjó na ze? Hozorote Musa alaihissalatu wassalam fise fise, Hozorote Musar Cuaibor zer fua age age. Ó juwan ókkol, ekkána gorí diyan di fúniya, Hozorote Musa fise fise, Hozorote Cuaibor zer fua age age. Hozorote Cuaib alaihissalatu wassalamor zer fuare Musaye hoódde, boiyare támi urar. Asíle támi finto théngottú dahá zar. Hozorote Musaye hoódde, "Ó maiyafua, tui fise fise añár, añára óile keén goijjum? Bura óile kare be, sebo kiya fura mastor dua. Ó maiyafua, tui fise fise añár, añí age age añári, tui añár rasta dahái dis." Hozorote Musa zai foóñice goi, lamba kissá, Hozorote Cuaib alaihissalatu wassalame sini felaiye, laçí uggúa di diba, asmanottú ainnille laçí. Hozorote Musare hoódde sóol sora foribo. No buzó né ki de? 8 bosór sóol sora bi añár zer fuar mora na. Sóol soraito giyé Hozorot Musa. Soraito giyé de eçé Hozorot Musa alaihissalatu wassalam sóol sora, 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 há, sai sóol uggúa bóle beci cóitan. Atikka maijje dur Hozorot Musa lorai loi giyé. Lorati, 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 lorati Musa oran óiye, sóol oran ói fori giyé goi. Hozorote Musa sai sóol dóra dóri aró nise nise hoódde, "Ó sóol, aijja mor zoriya tui beci duk faiyós, more ekka maf gorí dibi la." Hotá buijjó né ze? Allah dhak mare de, "Ó Musa Kolimullah, añí tore nobuwotolla lekí félaiyi, lekí félaiyi, tui faribi, faribi kiyólla? Háliya tui zettór mazé nobi boni Misirot zabi, tore manúic ókkole gail dibo, maribo, dóribo. Manúic ókkolore tui dawot diyat tábi, dawot diyat tábi, baade yó no manile dawot diyat tábi. Tor uore zodi guccá solat óile tarattú maf sabi." Etolla sóolor tobiyot loi, maincór tobiyot loi ek kuçilla de etolla. Allar zate pake manúic ókkolore sóol sora, nobi ókkolore sóol sora de diya. Allar pegambor Muhammadur Rosulullah sóol soraito giyé. Ki soraito giyé de ze? Eçé kiyólla engori uzurot ze? Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah sóol soraito giyé. Sóol sorar, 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 sóolor gori gori muror hañsar mazé añçer de. Atikka pegamborore bakkur gori dóri félaiye. Duwá jubba gat diya fori bainna, dob dob manúic duwá pegamborore bakkur gori dóri félaiye. Dóri baade murar gola sira tukkor loi zai baade, kuro ekkán nelaiye, tal ekkán nelaiye, faní hodún ainne, pegamboror sina fáñt gori siri félaiye. Rosulor dudu bái Abdullah doñri doñri górot giyé goi. Ó ma, Mokka ola dudu báiyoré sina siri félaiye, tuñí ekka duñri duñri aiyó na. En hoiyóre ar ma duñri duñri zar, duñri duñri zar de ottór mazé Rosul cérar rong gon bodoli giyé goi, boi roiyé. Iín sina sijjé de íba honnúa honnúa? Hozorote Jibril alaihissalatu wassalam, Hozorote Israfil alaihissalatu wassalam, Hozorote Mikail alaihissalatu wassalam duizone Rosulore operecon hobar goijjé ze. Hobar añí hoitó no to fúno de mai waziyat tiyar mazé. Hobar goijjé sair bar. Hobar sair bar. Ekbar faiyó na? Allar nobi janabe Muhammadur Rosulullah zettór mazé kelaibar thaim óiye. Gura gura fuain ókkole rastar mazé kelaibálla cók goré. No buzó né ki de? Allar pegamborore Allar zate pake Jibrilore di fiçai sina siri félaiye. Sina siri baade eçe bútore kelaibar ziín gudur gadur asé iín loi félai baade, Zomzomor kuar faní loi dúi baade, Allar pegambor Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore abar dúi aró eçe bútore gola di silai di félaiye. Fuain ókkolottún kelaibar thaimor mazé uggúa cók, ikká kelaibar cók to tá diya, iín zaibálla. Yar baade ar ebbar sijjé de nobire, yián fúniba né ze? Nobi zettór mazé juwan óiye, Ar juwan ókkolottún bout dhílla diyan za, toóu nobiye hoódde mottú hoódde diban, dibar hoódde futi fúnibálla diyan giyé, kissá fúnibálla, gan fúnibálla, hobar ze duibar. Onora gan no fúno ziya, burá hálot de kundor kundor mara di bari ze. استماع آلات الملاهي معصية والتلذذ بها كفر. Fotuwar kitabot leké, Fotuwaye Durrul Muktarot leké de, استماع آلات الملاهي, tal bazanar, tal bazana fúnon nan guná, والتلذذ بها كفر, ín loi moza maron nan kafiri. Allar pegambor bóle maincé sóol soraito Modinar mazé. 2 tiya, 3 tiya, 5 tiya loi baáre sóol soraito. Aró oinno manúic táito, ratiya sóolor zakot táito. Ar ek din házinna nizor fuañijjáre hoódde, "Ó bái, tuñí ekká sóol lun soro, añí ekká Mokkár mazé zai, folanar mazé biya ór, ere ekká gan tan fúni goi." No buzó né ki de? Allar pegambor zai aró foóñiccé goi, Allar pegambore formadde, añí zaibar fúañti fúañti gumot fori giyí goi, binne ekkuare roidor gorome añáre tam gorí diyé. Buijjó né ze? Arekbar giyé ódode gumot fori giyé goi, juwan ókkolottún ikká ikká diyan zade, Allah Rabbul Alamine yián diyan kolobottún neela felaibálla pegamborore hoicca óibar agottún, balek óibar agottún ekbar ki goijjé hoóna, operecon goijjé, ela hobar óiye de? Duibar. Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah zedin wohi loibo hoilam, gare Hera zai, Jibril Amin ai, uggwá sifan maijjé mottor nobi tude gazorai. Óti zai buzai aró dilot kombol zafai. Nobittún bái boin nai, Siddike Akbor fuare tai. Gare Hera luhai accíl Allah pakor hukum fai. Edin to moca uggwá zal baniya ruhai railo. Bái o muhtaram buzurgo dosto, nobi gare Herat zettót mazé nobuwot lagiyé, nobuwotor 40 moinna fuzattu aró boro fuza Allar nobittú boro óibo buli Allar zate pakor forista Hozorot Jibril ai pegamboror sina siri aró pegamboror operecon gorí baade, koliza gila dati dui baade, abar golai di baade, pegamboror nobuwotor boro fuza tulibálla pegamborore ki gorí felaiyé? Hoóna, operecon gorí aró kubot golai di felaiyé. Ela hobar óiye de? Tinbar. Janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zeéñtte Merajot zaibálla toiyar óiye, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. Allar pegamborore Meraj loi zadde thaimor mazé, hon loi zadde ze? Meraj loi zadde thaimor mazé asmanor sis ókkol dekíballa, jonnot jahannam dekíballa. No buzó né ki de? Jonnot jahannam sai faribálla. Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor yá boro operecon goijjé. Ela hobar óiye ze? Sairbar óiye. Hotá honnán tuza arekká hoi, gaa to gom no lar, arekká gori zai na. Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullahre zettót mazé sina siri aró forista giyé goi Hozorote Halima Sadiya, dhorai dhorai loi baade ek rahibor hañsé giyé, fuaibattú ki óiye de hoó. Ettór mazé rahibe sai aró guzora cúru óiya. Ó Modinawala, tuáñra hoçé giyé goi, more yó kotol gorí felo, fuaibare yó kotol gorí felo. Iba ahéri zamanar nobi janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. En hoibar fúañti fúañti Halima Sadiya Allar pegambor loi hoçé loi ainné, amate wa, góror mazé, Mokkar mazé loi ainné, ani baade maare gosai diyé. Hozorote bibi Hozorote Amena hoódde, Halima, en arzu gorí loi zaiba de, abar kiyólla foóñsai dila? Hozorote Halima Sadiya kul gótona boyan goijjé. Ettór mazé pegamboror maye hoódde, Halima, mottú mor fuaibar feçor loi Allah ta toóñca ókkol solot diya. En hoi baade pegambor tati tati, pegambor zettót mazé 6 bosór óiye, Hozorote Halima, Hozorote Amena radiyallahu taala anha, Hozorote Amena nizor fuare átot loi, nizor bañdi Ummu Aimonore fúañti loi baade, bout din baade nizor camire koborore ziyarot goraito zar, koborore ziyarot goraito zar. Ki hoçé zadde ze Modina. Modinatur Rosulor mazé Hozorot Amena kobororé ziyarot goráito zar. Ar zate zate Modina zai bade kobororé ziyarot tiyarot gorai baforé guccíl doloi. Hozorot Amena nizor fuabare loi, nizor badire loi bade, Amena Mokkar dake áti, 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 ekkán tuippar mazé ai. Hozorot Amena duniyattún futore felai zargói. Zo foribó no ze bekkúnottún. Allar ki emtehán so. 2 mac tati baf uwa giyé goi, 6 bosór tati ma uwa giyé goi. Ken óibo? غریبوں کی ملجا، یتیموں کی مأویٰ، سدا پر ضیا ہے محمد کا روضہ۔ Ó nobi Muhammod, cóñço halota duk gorí duk gorí maincór áte áte nizor bafor ador no fa, añára górot zaibar cómot de adoror hoillar fuçor uore zodi oba molla uggwá mithai anis hoilé, tiya no táile, ó duainna, more dua, 50 sikka mithai de sena, hoi ki no hoi? Mor hoillar fuçor uore, more góror mazé mithai loi doi de. Allar poigambor olla baáttu uggwá mithai anoi anoi accíl, dada wa bade. Nizor maye nizor fuare felai zargói. Ummu Aimonore hoódde, Ummu Aimon, e badi, ó badi, tui mor fuare ekka gosai lo. Mor fuare adile tuwaiya no táibo, marile suroiya no táibo, buk laile bát doiya no táibo. Táibo no ze, ó ekka bottiyar musolman, tor nobiye, mor nobiye, tor nobiye keéngorí ekka tokolif goijjé ekka sa asé na? Aziya tottú domottú nobir furani kalla eéngorí furai giyé goi. Bái o muhtaram buzurg dustó, Allar pegamborore loi Hozorote Ummu Aimone górot aní bade Abdul Muttolibore gosai diyé, dada aijjó hayat asé. Abdul Muttolibe natire fúañti loi fali fali dhoóñr gottí gottí Abdul Muttolib duniyattún zaibar ottó óiye, no buzó né ki de? Abdul Muttolib zettót mazé duniyattún zaibar ottó ói giyé goi, Abdul Muttolibe nizor fua Abu Talebore hoódde, "Ó fut, mor nati íbattún bafo nai, mayo nai, kiyé nai. Ó fut, tor áte áte gosai de, mor tottú mor nati íbar bicí kéyal raká foribó ya." En hoi bade Abdul Muttolib Abu Talebore gosai di bade, nobiye hoódde, "Mor dadare háitta gorí loi zar ottót mazé mui bicí gura, bicí gura. Dadar háittar age age haní haní mottún baf moijjil fán laiggíl diya. Bafo giyé goi, mayo gilói, adoror dadayo gilói. Duniyar mazé kiyé no táa de, manúic íbattú keén laibo?" Pegambor bóle háittar age age zai dadare koborot tanat di aiccé. Diyai bade sasai faler, honikka loi hoijja hoijja no dito bóle. Essira zaibo, taito. Sasai bakkaito dhakile, nobi dhake zai duwa bakkaito. Janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam 12 bosór jogi goi. 12 bosór jogi goi ottót mazé pegambor sasa Abu Taleb mulke Camor soforot zargói, bái bútore góre deri zargói. Allar pegambor hoódde, "Sasa, añí zaitam na, añí táitam na, táitam na. Ar tui yó tuáñr fúañti za foribó." En hoi bade pegambore Kúda sallallahu alaihi wasallam góttun eile sasar fúañti zar. Zati zati hoddúr zai bade bekkúne musa tusa háiballa, aram goríballa gastala boicciya. Dú jahanor badica, sortaje Modina, janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore itarar januar gún soraiballa roidor mazé di beçaiye. Yar mazé ekkán bóle rahib uggwar girija hána asé, ki asé ze? Rahib uggwar ebadot hána asé. Allar pegambor zaga yíanot giyé de, atikka bóle rahib íbaye kiri kiri muli sep felat de. Atikka bari mikka suk goijje, suk goribar fúañti fúañti saádde dú jahanor badica. لولاك لما خلقت الخلق. Ó nobi, tuáñre no banaitam, añí duniyare no banaitam hoiyé de. Ettór uggwá dú jahanor badica uñth sorar. Ar rahibe bóle, gite bóle, girija hánat goille de, yíanot aijjó no lame, edin laimme de, lami bade hoódde, ó báiyain, tuáñra hoçiyar dara Mokka ola, tuáñra bekkúnore añí hánat dawot dir hoiyóre bekkúnore Rosulore uñth zoma diyé. No buzó né ki de? Goribor honó muillo asé né ze? Janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam uth sói gorí táki goi, ettunor mazé Rahib hoódde, tuáñrar fúañti gura fua uggúa aiccé de íbar girós honnúa? Hoódde aññí tuáñrare ador lagi bátor dawot di bóli táijjo né ki na? Tuáñrar fúañti gura fua uggúa asé de íba honnúa? Íba Muhammod. Zibáre haçibálla Yahud Nasara ókkol toiyar ói giyé goi. Fua íbare zodi Abu Taleb mulke Cam loi zoódde óile, hámaka hámaka fua íbare ki gorí felaibó? Kotol gorí felaibó. En hoi baade dui jahanor badcá janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ore Mokkar mazé ainné táte, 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 janabe Muhammadur Rosulullah 20-25 bosór zai de ottór mazé Baitullare beda gora forer. Baitullare beda hone goijjé foila cúrur mazé? Hoó na. Mokka Córifor zominor foila mosjid Baitul Mukaddisore bena hone goijjé, Baitullare bena hone goijjé onorattún? Baitul Mukaddisore no zanileyó Baitullah ono dar kebola hone bena goijjé? Foila cúrur mazé forista ókkole bena goijjé, ar tufanor mazé Baitullah báñgi giyói. No buzó né ki de? Baitullah báñgi baade táte, táte, táte Baitullah tui foiroiye. Hozorote Ibrahim aláihis salam hoilan de, وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Baitullare abar bena goródde hone? Hozorote Ibrahim, Ismail, Ishake bena goijjé, yar baade abar Rosulor zowanir thaimot Baitullah keén ói giyé goi, báñgi giyé goi. Ettunor mazé halali gosob loi Baitullare ki gorér, bena goríballa cúru goijjé de. Ettunor mazé Baitullare bena goríballa faisala ói giyé goi, bena goitte goitte hácor aswad dikkóne de, واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. Hájor Aswad uggúa Mokkar mazé háji sáb ókkol deikkó né ze? No dekó? Hé, sábat di gileyó. Hájore Aswad ibá Hájore Abyad accíl, dóla fattór accíl. Monot raikkó, ibá ki fattór accíl de? Dóla fattór. Ibá asmanottún fórista ókkol ainné. Onorá háji ókkole alem ókkole zaniba, hudude haramor bútore honíkore honíke kotol gorí no fare, yahá tok ke gasóttu haçi no fare, en ekkán mosola asé. Hudude haram hare hoó? Heromor hód hare hoó? Heromor hód hoóde asmanottún zibá hala fattór, Hájore Aswad, ibá Hájore Abyad accíl, híba aníbar cát fóristaye híbar cóça guwái dibar cát zeddúr dur giyé héddúrore ki buli hoó? Heromor hód buli hoó. Monot táibo né ze, onodin Saudi Arob gilé, fattór íbar cóça zeddúr giyé yiánore hudude haram buli hoó. Fattór íba dóra accíl, ki accíl de? Dóra accíl musolman ókkolor guná thanti thanti, obazi ókkol maincór thiañ mari, behalali thiañ loi, no buzó né ki re? Harami thiañ loi. Saudi Arob zodi hój goittó zattó óile, óile ze maincé háji hoibálla, háji sáb hoibálla zodi hój goittó giyé de óile, fattór íbaye aibar cát bóle tuáñre ek sina bori dibo, za, tui ek buna loi, kurbainna gussoré boralla ban tor beçire dis, tor ziyore dis, no buzó né ki re? Ze manúic ókkolor hój kobul óibo, íbar sinar mazé zedún guná asé, bekkún bóle fattóre thani loibo, no buzó né ki re? Etolla mumin ókkolor guná thanti thanti, thanti thanti fattór íba hala ói giyé. Monot táibo né ze, Hájore Aswad íba Hájore Abyad accíl, ki accíl ze? Dóla fattór accíl. Bái o muhtaram buzurg dustó, Allah, thanatani óiye, dóradóri óiye. Kiyé hoódde añárar gucthíye fattór íba funot dibo goi, no buzó né ki re? Baitullah bena goródde kafer ókkol, tará bekkún kafer. Rosul kafer no accíl, Rosule but fuza no goittó, Rosule ki goittó? Hozorote millote Ibrahim Hanifa, Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalamor dórmo mutabek Rosule ki goittó? Dórmo goittó. Monot táibo né, yúrot zane biro ze fuare. Onnottú honíkka sual goríle, musolman, musolman kuwalor, nobuwot no fati, nobi de yá musolman iyót no aiyé, Rosul yá keén goittó, górot boijjé de na, Rosule Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalamor dórmo mutabek ki goittó? Amol. Hozorote janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor Baitullah benar thaimor mazé Hana hani ói giyé goi, kiyó dara loi zaiyum, kiyó dara loi zaiyum. Bái o muhtaram buzurg dustó, en gottí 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 faisala cúru óiye de, háliya biyane sóore. Rosul kimoti de anda hobor de ze, háliya biyane sóore bekkúnor agottún mosjidor mazé ze aibó, híbaye faisala diyan dibo, yían manibo, en hoi baade. Fozoror agottún, bekkúnor agottún foóñiccé goi de Janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Manúic ókkol dekí tali mari uiththé, íba Muhammad Amin, Muhammad Amin. Rosulore nobuwot no fati Muhammad Amin hoitó, honíkka tiañ zoma dile hoóñtto diyos bóle no hoitó. No buzó né ki de? Ela mosjidor madrasar indalama zoma dile de, roba de hábiler Allah zebor tiañ, hábiler onor zoma tiañ raibó né? Zoma de wa Allah zebor tiañ hon no murubbi? Há? Mosjidor to madrasar in Allah zebor tiañ re, in hábilaile onor zebor tiañ raibó né? Bazi ol. Hare buzaiyón, Islam dormo zaibar, zaibar thaim óiye. Zaibo Modinar mazé Islam dormo bar bule ekka ekka nam tan táibo. Allar nobiye hoilam hoi duwa, iman sori aró Modinat golibo goi, zendilla haf sori aró hoçé goró goi. Maincóttun iman dari giyé goi, ze tarikor mazé iman dari giyé goi, maincóttun báiggo lok giyé goi. Bái o muhtaram buzurg dustó, janabe Muhammadur Rosulullah foila cúrut mazé giya, zai baade fattór íba pegambore faisala funai dila. Fattór íba ekkán saddoror tole diyum, saddor yíanor kuna, bekkúne fattór dóijjum, kuna gí dóijjum, fottí gucciye borkot loiyaró, ziyán mazé buwai diya bole, yían mazé buwai diyum. Ela Baitullah bena gele hobar óiye tinbar. Yar baade Hojjaj ibne Yusuf zalem, 2 lak ulamaye keramore, 2 lak sahabaye keramore kotol goijjé Hojjaj ibne Yusuf ide. Kuran Corifor erab lagaiyé de, zer zobor lagaiyé de Hojjaj cá. Kuran Corifor erab no lagaiyé Hojjaj ibne Yusuf. Ite ulamaye keramor do tabiin, tobe tabiin, ashabe keram hozon kotol goijjé? 2 lak foijjonto ki goijjé? Kotol goijjé. Hojjaj ibne Yusufor zomanat Hozrot Abdullah bin Zubairore kotol gori baade minjumik maijjil duwa, Baitullah báñgil goi duwa. Yar baade bena goijjé, yar baade Baitullahre ar bena goitto no de. Bái o muhtaram buzurg dustó, bena goilleyó agor condition or uore ki gori faribo de? Condition gori gori no fare. Bái o muhtaram buzurg, din nobir zobanir thaim, nobi hondilla akhlak ola soiya, akhlak ola sille tolla. Hotá buzón né de? Allar nobire Makkar kafer ókkole yetim foile, gorib maincór foile, bekkúne Muhammad Amin hoi nam dito. Yar fore 25 bosór ói giyé goi, nobittún biyar thaim ói giyé goi. Janabe Muhammad Rosulullah re sasa Abu Taleb, ó to bái Muhammad, Makkar mazé uggwá Khodijatul Kubra hoi uggwá maiyafua asé. E maiyafuaye maincóre thiañ de, one ze, onore añí 50 lak thiañ dilam, onore ekkán duan kúli dilam, one duan besor, añí ki di? Thiañ di. Ibare córiyot ama baiye muzarabot buli hoó. Ibare ki hoó? Ar no faribo niki?